Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Laengz zingh yietc norm leiz-baaix jiex bun mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei aengx duqv buatc mbuo. Yaac laengz zingh bun mbuo maiv zuqc haiz dongh wuov aqc nyei fienx bun mbuo hmuangv doic jiu-baang dauh dauh longx nyei yaac gengh longx hnyouv haic. Hnangv naaic mbuo jiez sin daaih souv jienv juangc jienv mbuo baaux nzung zuqc zuov jienv jouh daux gaux bun mbuo. Tin-Hungh bun lingc mbuo se ninh daaih daic weic mbuo maeqv mbaaix wuov mbaeqc jienv nyei ndie, dongh mbuo yaac mv zuqc bangc wuov, douc wuov sai mienh dorh mbuo nyei daux gaux waac mingh taux Tin-Hungh. Mbuo ganh haih gorngv mbuo nyei daux gaux waac dongh mbuo qiemx zuqc nyei yiem mbuo nyei hnyouv mbuox mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi orqc, bun mbuo jangx jienv. Hnangv naaic nyungc mbuo daux gaux ndaangc mbuo baaux nzung orqc, tov Tin-Hungh bun mbuo baaux nyei nzung, dongh Tin-Hungh bun cong-mengh mienh fiev daaih nyei nzung, haih orn mbuo nyei hnyouv, yaac haih zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo yiem haaix bouc ndau caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, ceng yaac taaih meih, dongh meih hlo jiex nyei Tin-Hungh. Meih hnoi-hnoi beu goux yie mbuo, dongh yie mbuo mangc maiv buatc nyei nyungc-nyungc, yie mbuo saauv maiv hingh, saauv maiv nzengc nyei fuqv dongh meih bun yie mbuo nyei, yie mbuo hnamv maiv zaaix nyei nyungc-nyungc, meih mbenc ziangx bun yie mbuo gengh longx haic. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo ih hnoi baaux nyei nzung haih orn yie mbuo nyei hnyouv, yaac tengx yie mbuo zaah yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo, bun yie mbuo jangx taux meih nyei hnamv bun yie mbuo ndongc haaix hlo, yaac bun yie mbuo hnangv haaix nor ndorm muonz jouh meih nyei qaqv tengx yie mbuo haih hingh jiex nyei nyungc aqc nyei sic, dongh yie mbuo maiv haih longc yie mbuo ganh nyei qaqv borngz duqv hingh nyei nyungc-nyungc. Yie mbuo hnangv naaiv nor zorqv naaiv norm ziangh hoc fungx an yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun yie mbuo baaux nyei nzung, bun yie mbuo hnamv nyei sic, bun yie mbuo gorngv nyei waac, yie mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, yie mbuo zoux cuotv nyei haih doix meih nyei za'eix, bun meih ganh zipv duqv njang-laangc oc. Ceng yaac taaih meih hnangv naaiv nor daux gaux dengv jiez Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zuqc zuov jienv jouh daux gaux, meih bun mienh maaih ziangh hoc mbenc ziangx yaac fai fim, mbenc ziangx yaac fai fim, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac. Tin-Guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, biaa dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaa dauh, nanv jienv dangh meih maaih youh dinc, nanv jienv dangh meih maaih youh dinc. Hnyouv sortv wuonv baac sin mauv, maiv dungx sueih se hnyouv sic, zuqc mangc Ziouv Yesu, zuqc mangc Ziouv Yesu, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, biaa dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaa dauh, nanv jienv dangh meih maaih youh dinc, nanv jienv dangh meih maaih youh dinc. Zuqc zuov jienv jouh daux gaux, bun Saadaan sin zinh nzengc, mbenc ziangx yaac fai fim, mbenc ziangx yaac fai fim, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, biaa dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaa dauh, nanv jienv dangh meih maaih youh dinc, nanv jienv dangh meih maaih youh dinc. Mbuo aengx souv jienv baaux muangx longx, oix zuqc za'gengh muangx longx oc. Yesu nyei ziangh hoc taux fatv bun mbuo oc, bun mbuo hnoi-hnoi mbenc jienv. Mbuo yiem naaiv mbuo gorngv, ziangh duqv ndaauv gorx hnyangx-jeiv taux 100 fai 90 fai 80 fai, mv baac naaic za'gengh nangv nyei. Mbuo mingh tin-dorngh se yietc liuz, hnangv gorngv ndortv deic nyuoqc yaac yietc liuz, maiv zeiz 10 hnyangx fai 60 hnyangx fai 80 hnyangx orqc, yietc liuz nyei orqc. Bun mbuo hnangv naaic zanc-zanc mbenc jienv. Muangx longx, oix zuqc za'gengh muangx longx. Tin-Guoqv za'gengh fatv aqv, baamh gen oix zuqc nyiec nzengc. Tov muangx waac ninh ndongc naaiv hnamv meih mbuo, gorngv haaix dauh maiv goiv hnyouv nzuonx, gengh biauv maiv ndutv dingc zuiz. Mangc gaax, dongh yiem loz-hnoi wuov zanc, yiem Noyaa nyei ziangh hoc, wuom yiem buangh nzengc lungh ndiev. So^ndom Hungh buangh nzengc yietc zungv zuiz-nimc, Ni^naa^we ziouc zuqc dingc zuiz, dongh kuinx liuz ninh mbuo aqv. Ziouv Tin-Hungh ninh gengh dingc zuiz, mv baac hnyouv hnamv haic mbuo, weic mbuo nyei lingh wuonh, gorngv maiv maaih gaengh goiv hnyouv, buangh nzengc yietc zungv nyei zuiz. Ninh dorn nzuonx daaih nyei nzunc, liemh zeih daaih dingc zuiz. Oix mangc da'liuz oix zuqc hnamv longx, dongh Ging-Sou donv nyei waac, Matv^taai nyei 14 wuov. Longx aengx duqv caux aengx gorngv gauh mengh baeqc, tov mbungv longx zuov noic zuov muonc, maaih dungx daaih ei mbungv longx, maaih dungx daaih ei mbungv longx. Bun mbuo zueiz njiec liuz wuov, bun mbuo fongc horc nyei cuotv orqc. Joey, meih tengx daux gaux weic fongc horc fai? Nzung gorngv Njoux Ziouv hiuv duqv yie nyei hnyouv orqc. Maiv gunv mbuo bingx Tin-Hungh yiem ndau-kuotv ndongc haaix ndo, mv baac Tin-Hungh yaac hiuv mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv mbuo bueix njiec fai souv jiez sin, Tin-Hungh hiuv ndaangc mbuo nyei wuov ndaangc nyei sic orqc. O Njoux Ziouv hiuv duqv yie nyei hnyouv caux yie hnamv nyei nyungc-nyungc jauv. Maiv gunv yie oix souv fai bueix njiec, Ziouv muonv ndortv yie ganh nyei jauv. Jaax-ndaangc yie oix Aengx bun mbuo souv jienv baaux nqa'haav laai diuh nzung orqc. Hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Weic Ziouv benx hnamv nyei nyungc zeiv, siang laengz daic div mbuo nyei zuiz nyungc, bun mbuo yaac zanc-zanc jangx jienv Tin-Hungh nyei hnamv zungv gauh, ninh benx tin-dorngh Diex, ninh nyei hnamv za'gengh jaaix jiex bun mbuo yaac zanc-zanc longc Ziouv nyei za'eix dorh mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc orqc. Hnoi-hnoi maaih orn-lorqc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Baengh orn ndorm bun mbuo yietc zungv. Ndau wuov haiz nzung orn hnyouv haic mbuo orqc. Nzung gorngv bun mbuo maaih hnyouv laanh hnamv laanh. Yesu yaac gorngv, Ging-Sou yaac gorngv yiem lungh ndiev, mv gunv mbuo maaih nzoih ziex nyungc za'eix, maaih nzoih ziex nyungc banh zeic, maaih nzoih ziex nyungc wuonh zaang, maaih nzoih ziex nyungc qaqv, mv baac se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh nor, ziang naaic mv maaih yietc nyungc eix leiz, mv maaih yietc nyungc mueiz. Hnangv naaic se yietc zungv se longc nyei jauv se yiem hnamv nyei gorn-ndoqv. Ih ndorm yie oix ndau wuov, naaiv benx zunh box ndaangc, zunh box taux yietc nyungc dongh hnamv mbuo haih hinc bun ganh dauh. Ndau wuov nyei oix taan deix taux mbuo jiu-baang jiex daaih wuov mbuo duqv hinc hnamv bun ndortv naanc nyei mienh yiem naaiv buonv-deic yaac aengx yiem cuotv guoqv ziex norm dorngx. Yie oix ndau wuov taan deix bun mbuo taux yietc norm za'eix dongh wuov mbuo jiu-baang, mv zeiz mbuo ganh jiu-baang hnangv, mv baac dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang ninh mbuo yaac ndau wuov nyei oix maaih buonc caux jienv daux gaux jiex daaih duqv lauh deix lorqc, yietc i hlaax nyei dorngx mv bei, yietc hlaax nyei dorngx mv bei. Hoic caux saeng-uv ninh mbuo aengx bun fienx daaih. Bun fienx daaih gorngv taux maaih camv norm haic nyei jiu-baang dongh wuov benx jomc kouv. Mbuo jangx duqv nyei jiex daaih wuov mbuo duqv hinc hnamv bun ninh mbuo yiem daux gaux yaac yiem gapv zinh nyaanh maaiz lui-siouv bun ninh mbuo. Mbuo yaac buatc ninh mbuo nyei fangx oc, buatc ninh mbuo fangx, ninh mbuo gorngv laengz zingh nyei waac, zingh ginx nyei waac gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Liuz nor naaic benx buang sin siouv yiem juangv nyei qangx. Mv nzunc nor ninh mbuo aengx yiem wuov tengx mangc muonc gauh ndo deix. Ninh mbuo gorngv se ndau wuov tov mbuo, naaiv benx saeng-uv nyei fienx, ndau wuov ninh juix gan Messenger daaih nor ndau wuov faix deix nyei, yie zanc-daaih copy daaih an jienv wuov, hnamv daaih maaih deix mbuo mangc ndau wuov ninh nyei waac maaih deix ndau wuov ninh mbuo spell nyei jauv, ninh mbuo fiev nzaangc nyei jauv ganh nyungc deix dien. Norm baav dorngx mbuo zuqc joux baav ninh mbuo nyei waac caux mbuo nyei waac qiex ngaengc qiex ndau wuov mau nyei jauv mv nangc fih hnangv. Liuz ninh caux Huaix duqv dorh lui-houx mingh bun mienh, mingh mangc mienh nyei jiu-baang. Ninh mbuo gorngv gengh haiz korv-lienh haic. Maaih ndau wuov 20 lengh norm jiu-baang dongh wuov jomc kouv za'gengh, jiu-baang nor wuov jiex naaic maaih ndau wuov nyei baeqv lengh norm, mv baac ninh mbuo saauv dongh wuov gengh taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc aeqv, zueiz jienv ga'ndiev ndau hnangv. Liemh mv maaih ei zueiz. Aav dangh yie bun, bungx deix fangx bun mbuo mangc. Zueiz jienv ga'ndiev ndau zoux leiz-baaix, hnangv mbuo lunx deix nor ok nyei, mbuo zoux leiz-baaix naaic lauh deix nyei oc, weic zuqc ninh mbuo hnamv buoqc zaangc nyei jauv. Taux leiz-baaix hnoi naaic jiu-baang mienh mv gunv ndongc haaix go yangh jauv yaac mingh, jiez sin nziouv nyei daaih beu jienv lai-hnaangx yangh jauv mingh, weic zuqc mv maaih leiz-baaix dorngh fatv, oix zuqc mingh caux ganh norm laangz juangc ndau wuov buoqc zaangc. Hnangv naaic lungh ndorm nziouv nyei nanv jienv biaaix, diemv jienv biaaix yangh jauv mingh. Mingh taux mingh aeqv, ndau wuov mv maaih ei zueiz, zueiz ga'ndiev ndau fai zueiz wuov pangh. Ih zanc ninh mbuo maaih deix gauh camv se yiem biauv-pangh. Biauv-pangh nor ninh mbuo nzengc longc wuov ndiangx dimc. Mbuo zueiz jienv naaic ndiangx, ndau wuov nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Gox wuov deix nor ninh mbuo kouv deix nyei. Ninh mbuo gox daaih ninh mbuo yaac sin-pei jaic, mv oix gorngv doqc ninh mbuo lorqc, mv baac ninh mbuo gu'kuotv norm naaic ninh mv maaih orv beu ndongc haaix camv, nzengc gauh camv mbungv ndau wuov nyei mingh zueiz caux ndiangx. Hnangv nor zoux bun mienh gox mienh zueiz lauh naaic ninh mbuo ndau wuov kouv nyei, jaav yaac mun nyei. Naaic benx yietc nyungc. Jiex mingh da'nyeic nyungc nor mbuo taux mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc nor mbuo maaih ndau wuov ziex nyungc zeiv-linh la'haaix ziux oc, mbuo maaih projector zeiv-linh la'haaix ziux fangx zorngh. Wuov bung naaic ninh mbuo mv maaih. Ninh mbuo gauh zanv duqv nyaanh caux leiz se ndau wuov gauh mv jaaix nor ninh mbuo maaiz TV, ninh mbuo maaiz ndau wuov flat screen TV daaih liuz aeqv, ninh mbuo hnangv mbuo ziux nzung la'haaix yaac ziux cuotv wuov. Ninh mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc buoqc zaangc nzung yaac ziux cuotv wuov. Liuz taux fin-saeng taan Ging-Sou nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac ziux cuotv wuov. Hnangv naaic ninh mbuo heuc ndau wuov TV. Mv zeiz gorngv maaiz TV daaih bun ninh mbuo mangc gouv mangc haaix nyungc naaic se mv zeiz, mv oix bun mienh bieqc hnyouv dorngc hnangv nor. Saeng-uv nyei fienx hnangv nor gorngv lorqc. Naaiv yie ndau wuov hlaau daaih liuz aeqv, gorngv taux ndau wuov qiemx nyei jauv. Ninh mbuo gorngv tengx duqv nzengc yaac hiuv duqv gorngv naaiv zinh nyaanh camv nyei, ninh mbuo yaac mv gorngv taux aeqv, kungx saauv dongh wuov qiemx zuqc nyei jauv mbuox mbuo duqv hiuv liuz tov maaih buonc daux gaux. Liuz naaiv yie fungx mv deix waac cuotv bun jiu-baang mienh gox, mv jangx taux naaic lorz number jaax-zinh. Liuz nor njiec gorngv, O, longx haih tengx duqv mienh ndo wuov gauh bieqc hnyouv se naaic mangc gaax ndo wuov mv deix mbu'ziex norm ei naaiv caux mv deix TV naaiv qiemx zuqc nyaanh mbu'ziex. Naaiv yie cingx daaih, O, horpc nyei nor yie aengx da'nqaang mingh naaic hoic. Weic zuqc ninh mbuo heuc mbuo daux gaux naaic, ninh mbuo mv oix dorh nyaanh daaih gorngv ndaangc. Ninh mbuo oix jangx taux wuov jiu-baang heuc mbuo daux gaux weic wuov bung ndaangc. Liuz setv mueiz daaih nzunc nzunc yie oix zuqc naaic, O, hnangv naaic tov mbuox jaax-zinh oc. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei gong naaic mv zeiz dorh zinh nyaanh daaih gauh longc jienv. Ninh mbuo dorh tengx mienh, dorh kuv fienx nyei gong daaih da'yietv gauh longc jienv. Liuz jiex mingh yie oix zuqc naaic ninh, ninh mbuo cingx daaih mborqv muonc mv deix jaax-zinh bun daaih. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo oix maaiz naaiv 1700 norm ei. 1700 norm ei aqv. Yietc norm ei naaic ndo wuov nyei 170 ziux fai 170 million dong. Nor ndo wuov nyei yie funx daaih ndo wuov nyei yietc norm ei nor ndo wuov 4 ndorn 50 cent nyei dorngx. Yietc norm ei 4 ndorn 50 cent nyei dorngx liuz nor ndo wuov 17 norm ei nor 4650 nyei dorngx. Duqv naaiv 4600, maiv gorngv, gorngv ndo wuov baengh baengh nor se 4700 aeqv, duqv naaiv 17 norm ei, weic 20 norm jiu-baang. Jiex mingh ninh mbuo aengx dongh mv deix 20 norm jiu-baang naaiv ninh mbuo yaac oix ndo wuov se gorngv maaih nor ninh mbuo oix maaih yietc norm TV daaih ziux nzung ziux ndo wuov zunh doz nyei jauv bun jiu-baang mienh mangc. Hnangv naaic, yietc norm TV nor ndo wuov nyei funx daaih aeqv, 10 ziux fai 10 million ndo wuov jaax-zei nyei nyaanh. Hnangv nor nor yie funx daaih leih mv duqv naaiv 300, gorngv dorc mingh 435 ndorn yietc norm TV. Yietc norm TV dongh wuov hlo nyei, jangv nyei, an jienv leiz-baaix dorngh liuz bun daaih zoux buoqc zaangc nyei mienh haih duqv juangc jienv mangc wuov. Naaiv technology nyei jauv, TV nyei jauv, computer nyei jauv nor ganh norm guoqv naaic maaic jaaix nyei. Cie maaic gauh jaaix jiex, Toyota maaic gauh jaaix jiex yiem ganh norm guoqv. Ndo wuov nyei mbuo funx Meiv Guoqv nyei nyaanh mv baac wuov bung zungv gauh jaaix nyungc. Hnangv naaic nor ndo mbuo 20 norm TV se qiemx zuqc naaiv 8700 ndorn. 8700 ndorn. Se gorngv mbuo funx nzoih nor, 15000 lengh deix orqc, yietc zungv aqv, zeiz orqc. 15, 16000, 16000 lengh diqv dien. Se ndo wuov nyei yie oix nzuqc deix fangx bun mbuo mangc. Naaiv wuov Huaix dorh, Huaix caux Saeng-Uv dorh mbuo fongc horc nyei nyaanh ninh mbuo mingh maaiz lui-siouv bun mv deix ndo wuov jiu-baang mienh naaiv. Naaiv dongh zanc mv deix jiu-baang mbuo mangc nor zoux leiz-baaix wuov, ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang wuov. Mbuo buatc ninh mbuo yuoqv daaih ninh mbuo daaih bungx naaiv พัดลม hnangv. Naaiv ninh mbuo souv jienv naaiv, naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei naaiv, naaiv ninh mbuo nyei background nyei fangx orqc, nqa'haav nqaang nyei fangx, ninh mbuo daaih souv jienv naaic hnangv ni, zueiz ga'ndiev ndau naaiv daaih zueiz naaiv ndo wuov buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv. Mv maaih ei. Ninh mbuo nyei aengx mangc ganh norm fangx naaiv, aengx ganh norm jiu-baang. Norm jiu-baang mv norm naaiv gauh jomc jiex ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv. Ninh mbuo zoux leiz-baaix ndo wuov taan Ging-Sou mienh yiem naaiv hnangv, ga'ndiev ndau yaac ndo wuov nyei mbang ngaengc nyei. Mangc gaax ninh mbuo naaiv nqa'haav nqaang yaac longc ndiangx, ndiangx yaac loz, mangc gaax maaih jienv kuotv nyei orqc. Mbuo mangc maaih jienv kuotv, mangc duqv cuotv gaengh ka'ndau, gaengh ka'ndau yaac mangc bieqc biauv buatc nyei, za'gengh jomc kouv nyei. Maaih ziex norm jiu-baang naaic gengh kouv haic, dongh wuov mbuo mv taux jiex nor mbuo mv hiuv. Yie mbuo taux jiex, mingh taux jiex wuov deix wuov buatc gengh haiz tengx ninh mbuo hnyouv mun nyei. Mv norm yaac fih hnangv nyei, ndo wuov nyei mbuo mangc ninh mbuo se longc wuov hueic zun blocks wuov, cement block daaih weih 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 jienv hnangv nor. Taux ziangh hoc zoux leiz-baaix nor ninh mbuo daaih ndo wuov nyei gapv zunv doic yiem naaic zoux leiz-baaix. Mv norm aengx ganh norm jiu-baang mi'aqv. Mv ninh mbuo longc ndo wuov biauv-pangh fai ninh mbuo longc ndiangx, ninh mbuo pai ndiangx, njoux ndiangx daaih liuz aeqv, zorqv daaih benx ga'ndiev mbuo dimc zueiz yiem nyei dorngx wuov. Zoux leiz-baaix ninh mbuo daaih jiu-baang mienh daaih zorqv deix dien ziqc daaih hnangv nor, an jienv naaic zueiz. Yie hiuv duqv mienh muoz ndo wuov seix jiex fai mv seix jiex, yie mbuo mingh naaic taux ninh mbuo nyanc hnaangx, nyanc hnaangx naaic mbuo leih mv duqv 30 buon nyei dorngx. Ndo wuov, goiv fuqv nor nziex mv nangc kouv yie naaic, yie mv nangc maaih ndo wuov nyei cushion camv yiem yie nyei nqa'haav nqaang. Nor yie zueiz, ndo wuov nyei zueiz dangh liuz mun, oix zuqc aengx kengx mv bung zueiz. Zueiz dangh liuz aengx mbiex, aengx zuqc aengx tiuv mv bung zueiz nyanc yietc donx hnaangx mv ziangx, yie daaih tiuv ziex nzunc ziex nzunc nyei, weic zuqc nqa'haav nqaang naaic gengh mv benx yiem, gengh nqingx. Mv baac ninh mbuo oix zuqc zueiz naaic ziangh ziex norm ziangh hoc nyei yiem wuov buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor nor, gengh ndo wuov aqc haic nyei nyungc. Mv baac ninh mbuo mv guaix, ninh mbuo mv ngopv. Zanc naaiv naaiv mv zeiz ndo wuov nyei jiu-baang mienh tov aqv. Naaiv ninh mbuo bieiv Caeng-Uv caux ndo wuov nyei Huaix ninh mbuo mingh buatc jiu-baang mienh. Jiu-baang mienh yiem wuov naaic duqv norm dorngx juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo zungv laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv haic aqv. Mv baac mbuo korv-lienh ninh mbuo. Ndo wuov nyei yie juix waac cuotv bun ndo wuov Guoqv Liemh Domh Nauz caux Longc Cing ninh mbuo gorngv, mbuo horpc zuqc tengx aqv. Horpc zuqc ndo wuov tov jiu-baang tengx weic haaix diuc? Mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih eiv longx gau, kuh zueiz gau, mienh zungv mv daaih zoux leiz-baaix, mienh zungv mv daaih zueiz. Wuov naaic liemh zungv mv maaih eiv zueiz, zueiz ga'ndiev ndau hnangv, ninh mbuo yaac mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo oix hinc deix Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo, yiem daux gaux nyei waac, yiem mbuo haih fongc horc bun ninh mbuo. Ni mbuo mangc ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei dorngx, ninh mbuo nyei podium, mbuo nyei podium hnangv nor. Aeqv, ninh mbuo nyei podium hnangv naaic. Ninh mbuo longc ndiangx loz nyei weic zuqc aqc duqv lorz ndiangx, yiem duqv go haic yaac mv maaih zinh nyaanh maaiz. Mangc gaax nqa'haav nqaang wuov. Naaiv ninh mbuo zorng jienv ndo wuov zunh doz dorh nzung yiem naaic. Maaih deix naaiv dorh nzung zungv mv duqv yiem naaiv. Weic zuqc naaiv norm dorngx souv naaiv, naaiv ninh mbuo funx za'gengh benx fin-saeng wuov dauh maaih leiz souv naaiv douc Tin-Hungh nyei waac hnangv. Dorh nzung nyei mienh oix zuqc yiem ga'hlen souv gauh aiv diqv dien. Ninh mbuo taaih ginx Tin-Hungh, taaih ginx yietc nyeic nyei jauv naaiv, gengh buatc ndo wuov maaih eix leiz haic. Naaiv se ndo wuov taan deix fangx bun meih mbuo duqv buatc liuz aeqv, mbuo oix an jienv box nqa'haav. Deix dangh mbuo zoux baac leiz-baaix liuz mbuo an jienv box nqa'haav liuz aeqv, bun jiu-baang mienh dongh wuov mbuo haiz guaax hnyouv taux mbuo, liuz nor mbuo dorh nyaanh mingh dapv wuov box. Liuz ganh norm jiu-baang ninh mbuo yaac hnangv naaic daux gaux weic liuz nor mbuo siou norm hlaax jomc maah, an jienv box nqa'haav nqaang wuov maaih deix naaiv mv duqv mbuo, mbuo nziouv nor mbuo mv duqv zorng-mbenc. Ih hnoi mbuox liuz mbuo bieqc norm leiz-baaix yie aengx remind nzunc jiu-baang. Liuz mbuo ndo wuov siou an jienv box nqa'haav nqaang taux norm hlaax jomc. Ndo wuov nyei mangc gaax mbuo duqv mbu'ziex daaih mbuo juangc jienv mingh hinc hnamv. Hnangv jangx ndo wuov muangx mbuo i hmuangv dorh mbuo baaux nzung hinc hnamv bun ganh dauh. Ok, naaiv se benx zunh box. Zunh nor gorngv taux Ging-Sou nyei waac. Ih ndorm nyei Ging-Sou se gorngv taux gapv-jaaix caux gong. Naaiv ninh jauv-louc camv nyei, mv baac ndo wuov yie dorh daaih mv haih zoux yietc nzunc taan aeqv, dorh daaih bun nqoi zoux ndo wuov i borqv. Daauh borqv aeqv, ih ndorm, da'nyeic borqv aeqv, jiex mingh wuov norm leiz-baaix. Hnangv naaic ndo wuov nyei mbuo juangc jienv mangc gong nyei gapv-jaaix. Gong-mengh caux gong-bou. Gong-mengh caux gong-bou naaiv benx yietc nyungc hlo haic, ndo wuov nyei qangx, hlo haic nyei qaqv gunv taux mbuo baamh mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo funx ziangh hoc nor, yiem America deic-bung naaiv mbuo nyei maengc naaic ziangh hoc naaic gauh camv bun gong. Mbuo nyei ziangh hoc yiem biauv naaic zungv zoqc. Maaih deix mienh maaiz biauv daaih ndorngx-ndorngx nyei, zorng duqv nzueic gau, mv baac ninh mbuo gorngv, liemh zungv maiv qangx duqv yiem biauv. Maaiz daaih an jienv wuov hnangv, liemh maiv qangx duqv yiem weic zuqc ndo wuov gong aapv mbuo daaih oix zuqc mingh zoux gong zungv gauh camv. Mbuo longc ziangh hoc bun yiem gong naaic gauh camv. Aeqv, mbuo yiem mbuo nyei biauv dongh mbuo nzuonx daaih bueix njormh hnangv, bueix njormh caux nyanc deix baav hnangv. Maaih deix naaic za'gengh zungv maiv maaih ziangh hoc, za'gengh hnangv jangx waac gorngv nor, enjoy mbuo nyei biauv. Weic zuqc oix zuqc dorh mbuo nyei sin zaangc mingh maaic qaqv. Hnangv Việt Nam mienh gorngv nor gengh zuqc gau. Mbuo mingh ndo wuov, mbuo mingh maaic gong fai mbuo mingh dorh qaqv mingh bietv zinh nyaanh wuov, ninh mbuo gorngv maaic qaqv, za'gengh zeiz dorh mbuo nyei qaqv mingh maaic bietv zinh nyaanh. Hnangv naaic, gong nyei jauv gengh benx yietc nyungc dongh wuov, jangx waac gorngv play a major part yiem mbuo nyei life, yiem mbuo nyei maengc. Lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung, ndo wuov nyei วันจันทร์ mingh taux วันศุกร์, aeqv, mbuo ndo wuov mingh maaic qaqv. Lungh ndorm cin nziouv daaih mingh maaic qaqv taux hitv deix hmuangx, nzuonx daaih deix dien ziangh hoc caux fu'jueiv hmuangv doic hnangv, liuz aengx bueix njormh, cin daaih aengx mingh maaic qaqv. Hnangv naaic gong se benx yietc nyungc dongh wuov gunv taux mbuo baamh mienh nyei maengc, gunv taux mbuo nyei maengc. Yiem mbuo deic-bung yaac daaih fih hnangv nyei, yiem mbuo deic-bung zoux zungv corc zeiz mv maaih ziangh hoc dingh. Hnangv nor mbuo mangc deix taux ndo wuov gapv-jaaix caux gong. Waac-naaic fai waac-corngh ndo wuov bun mbuo corngh taux norm ndo wuov nyei houx-dauh. Mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix weic gong nyei fai hnangv naaic? Weic zuqc mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc naaic gauh camv naaic mbuo bun gong mi'aqv. Se gorngv mbuo ndo wuov saauv ziangh hoc mbuo cuotv seix daaih taux mbuo haih zoux gong, taux mbuo guei seix naaic, mbuo nyei ziangh hoc bun yiem gong naaic gauh camv jiex mbuo zoux yiem biauv fai ganh nyungc, dongh zoux gong nyei mienh wuov deix wuov. Gong nyei gapv-jaaix maaih haaix nyungc longx nyei jauv? Weic zuqc gong benx yietc norm dorngx mbuo qiemx zuqc ziangh hoc camv gau oix zuqc liuc leiz. Hnangv nor gong nyei gapv-jaaix naaic maaih haaix nyungc longx nyei jauv bun taux mbuo? Gong nyei gapv-jaaix maaih haaix nyungc waaic fai mv benx nyei jauv? Se gorngv mbuo hnamv taux gong, mienh muoz-doic, gong naaiv se ninh longx nor, tengx duqv mbuo maaih hnyouv qaqv, lungh ndorm jiez sin daaih maaih qaqv nyei gan jienv mingh zoux gong. Mv gunv jauv ndo wuov ndongc haaix cie, ndongc haaix camv, ndongc haaix aqc, mbuo yaac maaih hnyouv jorm hnyouv nyei mingh zoux gong. Mv baac se gorngv meih nyei gong zoux bun meih kouv, zoux bun meih ndortv hnyouv, zoux bun meih m'nqorngv mun, zoux bun meih nzauh, lungh ndorm naaic aqc duqv jiez sin gau. Ndo wuov nyei, mbuo nyei la'gaeng mbui fai mbuo heuc mbuo nyie nyei ziangh hoc wuov mbui, janx waac heuc alarm clock, heuc mbuo nyie daaih maiv oix jiez sin. Jiez sin daaih aengx tor jienv ganh nyei zaux, hnangv jangx gorngv drag mbuo nyei sin mingh horngc naamh fioux mbuo ganh daaih, oix zuqc aengx, ih hnoi yie zuqc aengx mingh zoux gong aqv. Aav dangh naaiv aengx muangx dauh gong-ziouv nauz yie, aav dangh muangx yie nyei mv deix gong-mienh nyauv, zoux bun mbuo kouv gau. Mbuo mingh zoux gong taux zungv mv maaih qaqv mingh. Aav dangh ndorm jauv, ndo wuov nyei jauv cie aengx camv, lotv aengx zaeqv, cie camv zaeqv daaih nor, zoux bun mbuo gauh qiex jiez, aengx ziangh hoc nza'heix piatv ziangh hoc, zoux bun mbuo nyei nziaamv mbueix, zoux bun mbuo butv. Maaih deix mienh kungx dongh mv deix la'nyauv nyei jauv hnangv zoux bun mbuo benx baengc gaux aqv. Hnangv naaic, gong nyei jauv gengh benx yietc buonc dongh guen taux mbuo baamh mienh nyei maengc camv haic. Weic haaix diuc, ndo wuov maaih i norm diuc dorngc mi'aqv, longc norm hnangv oc, longc i norm. Weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc maaih gapv-jaaix weic gong? Hnangv nor weic haaix diuc mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix weic gong? Dongh mv maaih gapv-jaaix weic gong nyei mienh hiuv nyei fai? Za'gengh kouv aqv. Maaih deix zoux gau gong ziangh hoc mv taux mbuo nzuonx seix mi'aqv. Maaih deix mienh zoux gong bietv zinh bietv nyaanh daaih, ndo wuov nyei retire hnangv, ih hnoi retire hnangv, njang hnoi nzuonx seix mi'aqv. Ih hnoi dingh gong hnangv, njang hnoi bueix hitv deix hmuangx ndaamv muonz, ndo wuov nyei nzuonx seix mi'aqv. Mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo baamh mienh nyei qaqv naaiv mbuo bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv. Tin-Hungh mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh zeix mbuo buonv-sin daaih bun mbuo haih siou qaqv, siou qaqv, siou qaqv, siou qaqv njiec. Taux ziangh hoc mbuo qiemx zuqc longc nyei ziangh hoc mbuo dorh daaih ndo wuov nyei longc cuotv, longc cuotv, longc cuotv. Longc taux maaih deix naaic taux zorqv qaqv longc nzengc taux zoux gong buangv ziangh hoc liuz aeqv, buonv-sin yietv hitv kuonx nyei ziangh hoc shut down, guon njiec, bueix njormh za'naaic daic. Maaih camv nyungc haic nyei bun taux mbuo zoux gong nyei mienh. Yie yaac yietc dauh zoux nyanc, zoux gong bietv nyanc bietv hopv nyei mienh, hnangv yie duqv mbuox mienh muoz-doic nor. Wuov zanc yie zoux gong bun ndau wuov saengv, zoux gong bun hungh jaa, zoux gong bun governor nyei ziangh hoc, oix zuqc maaih i norm office, maaih norm yiem Seattle, maaih norm yiem Olympia. Niouv lotv mingh niouv lotv nzuonx kouv gau, gong nyei jauv yaac la'nyauv gau, gengh nyauv nqorngv-famv. Zoux gau nyauv gau naaic ndau wuov nyei lungh muonz yie zungv bueix mv njormh aqv. Lungh muonz bueix njormh naaic jangx taux gong njang hnoi, mv norm contractor oix maaih nyungc jauv, ndau mv guanh janx maaih nyungc jauv, yie oix zuqc mingh buangh ndau wuov nyei mv norm horqc dorngh, yie zuqc mingh buangh mv norm horqc dorngh, yie zuqc ndaix mingh ndau wuov nyei wuov Eastern Washington fai ndaix mingh ganh norm dorngx mingh mangc ninh mbuo contract. Mv deix naaiv la'nyauv nyei jauv naaic zoux bun yie za'naaic liemh zungv maiv haih njormh, kuonx hnyouv. Maaih deix mbuo nyei gong-ziouv yaac la'nyauv. Zoux mv kang ziangx liuz mv gaengh taux aqv, ninh aengx heuc mbenc dieh kang gong aqv. Dieh kang gong zungv mv gaengh taux, aengx jaa ganh norm gong aqv. Zoux daaih za'naaic mungh mungh longh longh nyei. Zoux gau yie ndau wuov jiez gorn benx baengc, jiez gorn benx ndau wuov mbuoqc baengx baengc, benx loz-ga'porqv baengc. Liuz setv mueiz daaih hiuv duqv gorngv, maiv zic. Yie zoux mv deix gong naaiv gengh mv zic. Ndo wuov dinh hnoi nor hoic yie nyei maengc, jamv yie nyei maengc aqv. Bueix yaac mv njormh, bueix njormh jienv mbeix mbeix jienv dorh gong, qaqv zoux gong. Hnangv naaic, mingh Việt Nam koi liuz wuic nzuonx daaih, yie mbuox yiem sieqv dorn dingh norm gong yie mv haih zoux. Zoux jienv mingh nor mangc daaih yie nyei maengc nangv jienv mingh aqv. Yie dingh. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov gong haih guen taux mbuo, nyauv taux mbuo nyei maengc. Gong-mienh oix duqv haaix nyungc gauh camv, duqv haaix nyungc gauh camv jiex yiem ninh mbuo zoux nyei gong. Hnangv naaic dongh mbuo yietc zungv mingh lorz nyanc lorz hopv, mingh maaic qaqv, mingh zoux gong nyei mienh naaiv, mbuo mingh zoux nyei norm gong naaic mbuo gauh camv naaic mbuo hnamv oix duqv haaix nyungc? Ndo wuov nyei maaih camv nyungc nyei lorqc, gong-mienh ndo wuov eix duqv zuqc zipv. Yietc nyungc se mbuo dauh dauh gauh camv se mbuo oix duqv gong-zinh hlang fai gong-zinh longx. Wuov norm gong naaic se gorngv ninh ndo wuov gong-zinh ba'laqc aiv haic nor, mbuo haiz mv zic duqv mbuo nyei qaqv, mv zic duqv mbuo nyei ziangh hoc mingh zoux. Jiex mingh ndo wuov nyei mv norm gong naaiv janx waac heuc benefits, mbuo mienh waac zinh ndaangc daaih mv maaih, mv maaih haaix dauh bun jiex mbuo, mbuo daaih mv duqv jiex liuz nor, mv maaih joux waac, gaav janx nyei waac longc. Ndo wuov nyei mbuo mingh zoux yietc norm gong naaiv, mv norm gong-kor naaiv ndo wuov nyei mienh waac maaih joux waac ndo nyei heuc gong-kor, mv baac hnamv daaih zungv maiv nzoih. Ndo wuov nyei ninh mbuo tengx mbuo mingh zorc baengc nyei ndie-zinh, ndie-sai zinh, mingh zorc nyaah, mingh ndo wuov zorc m'zing, ndo wuov nyei m'normh, fai mbuo mv longx daaih liuz haih duqv hitv kuonx yiem biauv, fai dinh hnoi mbuo zoux gong bun mv norm gong gox taux mbuo hnyangx-jeiv buangv liuz mbuo duqv hitv kuonx, janx bun ndo wuov nyei 401(k) la'haaix mv deix naaiv. Aengx benx yietc nyungc dongh wuov gong-mienh hnamv taux fai mauv oix duqv nyei, oix maaih longx nyei. Maaih deix ndo wuov nyei zoux gong longx gau mv baac ndo mbuo tengx nyei jauv naaic zoqc, tengx nyei jauv mv camv. Ih jaax hnoi nor hlo morz mbatv mbuo mingh zorc baengc nyei zinh naaic, mbuo ganh oix zuqc lomh mbuoqc cuotv bun camv gau. Liuz da'nyeic nyungc mbuo gong-mienh oix fai qiemx zuqc nyei jauv se janx waac gorngv flexibilities. Yiem mbuo ndo wuov gong-ziouv mv dungx ba'laqc jienv haic fong deix bun mbuo yiem ziangh hoc, yiem ziangh hoc nyei jauv, yiem ndo wuov nyei hnoi-nyieqc nyei jauv, mbuo haih tiuv duqv deix baav nyei fai. Naaiv yietc nyungc dongh wuov gong-mienh gauh camv ninh mbuo oix. Liuz, dauh dauh yaac oix gong-ziouv hnyouv longx, gong-ziouv hnyouv ndaauv, gong-ziouv zingx bun gong-mienh, mv pienx gong-mienh, yaac maaih taaih ginx bun mbuo gong-mienh. Mv gunv mbuo benx m'jangc m'sieqv, mbuo yiem haaix norm dorngx daaih, mbuo gorngv Meiv Guoqv nyei waac mbiaangc fai mv mbiaangc, mbuo oix gong-ziouv mv dungx mangc piex mbuo gorngv waac mv mbiaangc nyei mienh, oix taaih ginx deix mbuo, yaac longc noic njaaux mbuo, tengx mbuo. Naaiv benx yietc nyungc gong-mienh hnamv jienv oix duqv yiem gong-ziouv daaih. Liuz, jiex mingh nor, dauh dauh mienh weic zuqc ih jaax hnoi mbuo mingh zoux gong naaic maaih deix zuqc mingh duqv go haic. Nor mbuo yaac oix mbuo nyei gong yiem nitv fatv deix biauv, mv dungx ba'laqc go haic. Se gorngv yietc zei yiem nitv fatv nor yietc zei longx. Naaiv se benx pou-tong mbuo gong-mienh lorz gong hnamv oix duqv fai mauv oix duqv nyei buonc. Nor mbuo mangc deix taux ninh mbuo zaah daaih nyei jauv-louc, janx waac gorngv research, ninh mbuo zaah daaih nyei jauv-louc, ninh mbuo nyei, tengx maaih mienh tengx mbuo zaah daaih gorngv maaih biaa nyungc gong-mienh kuonx hnyouv nyei jauv. Dongh zoux gong nyei mienh biaa nyungc gauh camv naaic lorqc, mv baac maaih biaa nyungc mbaih daaih benx kuonx hnyouv nyei jauv se haih bun duqv jiex zorc baengc zinh yiem dingh gong nyei ziangh hoc. Naaiv taux ninh mbuo zoux gong nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux jienv gong mingh, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo retire, ninh mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc wuov, taux norm bouc naaic ninh mbuo corc zei ndo wuov nyei haih bun duqv ninh mbuo nyei zorc baengc nyei jauv jiex. Hnangv mbuo qiemx zuqc mingh buangh ndie-sai zorc baengc naaic, mbuo haih maaih beu goux ndo wuov nyei zorc baengc nyei jauv. Ndo wuov nyei medical benefits, taux mbuo dingh hitv kuonx nyei ziangh hoc, mbuo taux naaic nor mbuo gox aqv, dauh dauh yaac maaih baengc aqv. Yie zungv taux naaic zungv jiez gorn maaih baengc camv aqv. Aav dangh taux mbuo za'gengh dingh gong nyei ziangh hoc nor, buonv-sin nyei baengc jaa gauh camv. Liuz mbuo haih maaih ndo wuov nyei hlo morz mbatv fai yie oix longc mbuo waac daaih dongh wuov mienh yiem jiex zei guoqv, yiem ganh norm guoqv haih muangx liuz haih bieqc hnyouv wuov. Maaih deix nor longc Janx-Taiv waac, maaih deix longc Meiv Guoqv nyei waac daaih bun yiem ndo wuov ganh norm guoqv nyei mienh muangx mv mengh baeqc. Tov zuiz maaih deix lorz mv duqv mienh waac gaux. Naaiv se mbuo zorc baengc nyei zinh. Maaih deix ninh mbuo nzauh heix taux maaih dingh gong nyaanh gaux longc taux guei seix. Ninh mbuo yietv dingh gong liuz aeqv, ninh mbuo hnamv jienv gorngv ninh mbuo maaih nyaanh haih tengx duqv ninh mbuo taux ninh mbuo guei seix. Naaiv benx da'nyeic nyungc pou-tong zoux gong nyei mienh nzauh heix. Da'faam nyungc, haih bun duqv jiex yietc zungv ga'naaiv-jaax, se gorngv maaih dauh cai-doix ndortv gong. Ih jaax hnoi gauh camv se i hmuangv zungv oix zuqc zoux gong. Aav dangh maaih dauh benx baengc mingh ni, nyuoqc nduqc dauh zoux gong hnangv, haaix nor haih bun duqv jiex deix ga'naaiv-jaax? Hnangv naaic ninh mbuo nzauh heix taux mv deix jauv. Maaih nyaanh gaux qiemx zuqc ndo wuov nyei nyanc nyei ndie, maaiz nyanc nyei ndie. Ndo wuov mbuo yietv gox daaih, ndie jaa camv, jaa camv, jaa camv jienv daaih. Ih zanc yie jiex daaih wuov nor se mingh tengx nyei orn-zeiv zorqv ndie, zanc nor loz tengx liuc leiz mi'aqv. Yietc hnyangx buatc ndie-sai jaa yietc nyungc ndie, yietc hnyangx buatc lauh lauh jaa nyungc ndie. Se gorngv mingh tengx yie orn-zeiv zorqv ndie naaic, ziangh ndui nyei. Yie naaic gaax yie ganh, Yuv naaiv ndie ndongc naaiv camv, zungv gauh camv mbuo nyanc hnaangx-donx. Hnangv naaic dieh hnoi taux yie ni, yie oix zuqc nyanc mbu'ziex nyungc ndie. Yie haiz guaax hnyouv taux yie ganh mi'aqv. Ih zanc naaiv yie tengx yie orn-zeiv zorqv ndie ndongc naaiv camv, yaac oix zuqc hnangv nor nyanc, lungh ndorm nyanc naaiv, lungh aanx nyanc naaiv, hitv deix hmuangx nyanc naaiv, mv daan nyanc hnangv, yaac oix zuqc aengx baqv sin naaic, ndo wuov ninh ga'sie naaic baqv huv nzengc, weic zuqc maaih nziaamv-gaam daaih, yaac oix zuqc seix ganh nyei nziaamv, ndo wuov nyei baqv buoz-ndoqv, yaac aengx oix zuqc aengx baqv nziaamv-gaam ndie ga'sie, baqv gau mbu'ziex norm dorngx yaac ndo wuov nyei baqv maaih sim-kuotv buangv nzengc. Hnangv yie haiz nzauh aqv, dieh hnoi taux yie nor duqv nor zoux. Hnangv nor yietc zei nzauh camv, yietc zei zoux bun mbuo nyei maengc gauh nangv lorqc. Liuz aengx maaih mienh nzauh taux, mbuo longc Meiv Guoqv nyei waac gorngv so-so. Ndo wuov nyei maaih so-so nyaanh caux ndo wuov nyei hongh morz mbatv. Naaiv se eix leiz se mbuo yietv dingh gong mingh aeqv, mbuo duqv hungh jaa dongh zorqv cuotv mbuo nyei nyaanh wuov, siou jienv taux mbuo dingh gong hitv kuonx wuov haih gaux mbuo longc. Mbuo mv zuqc caa haaix nyungc liuz, mbuo qiemx zuqc zorc baengc nyei zinh la'haaix maaih nzoih bun mbuo. Deix pou-tong mienh ndo wuov nzauh heix taux mv deix ndo wuov nyei biaa nyungc bun gong-mienh maaih a'hneiv hnyouv. Mbuo mangc taux ninh mbuo zaah daaih biaa nyungc zoux bun gong-mienh maaih a'hneiv hnyouv. Mangc gaax doix mbuo nyei fai mv doix. Gong-mienh sienx hnyouv gong-ziouv dingc hnyouv nyei jauv. Mbuo mingh zoux gong nyei mienh aah, mbuo sienx hnyouv, mbuo bungx hnyouv, mbuo gong-ziouv zoux nyei gong, ninh mbuo dingc hnyouv, ninh mbuo make decision. Ninh mbuo dingc hnyouv nyei jauv naaic, mv hoic zuqc mbuo gong-mienh, mv jamv zuqc mbuo nyei nyaanh, mv zatv mbuo njiec, mv baac tengx duqv mbuo. Taux yietc hnyangx dorng maaih deix ninh mbuo bun bonus fai ninh mbuo bun lengc jeiv nyei nyaanh wuov, taux naaic ninh mbuo dingc daaih nyei jauv naaic haih tengx duqv deix mbuo. Maaih deix naaiv gong-ziouv duqv nyaanh camv gau, mv guen taux gong-mienh. Maaih norm baav gong-gorn nor se ndo wuov gong-mienh yaac duqv ndo wuov nyei nyaanh jaa faaux. Hnangv naaic dongh ninh mbuo a'hneiv nyei mienh se ninh mbuo a'hneiv yiem gong-mienh dingc hnyouv daaih tengx duqv ninh mbuo. Jiex mingh, gong-ziouv hietv hnyouv gong-mienh caux dengv ninh mbuo haih zoux duqv longx nyei jauv. Gong-ziouv dengv ninh mbuo. Gong-ziouv dengv ninh mbuo, maaih deix fungx ninh mbuo mingh hoqc, fungx ninh mbuo mingh training la'haaix, ndo wuov fungx mienh mingh njaaux ninh mbuo. Hnangv naaic, mv deix naaiv ndo wuov nyei tengx bun ninh mbuo a'hneiv. Maaih deix zoux bun ninh mbuo maaih horpc nyei yiem lamz, dongh gong-ziouv koi qangx zipv gong-mienh bun nyei za'eix caux taan hnyouv nyei jauv. Se eix leiz se ndo wuov gong-ziouv maaih qangx ndo wuov nyei bun gong-mienh gorngv deix dongh wuov ninh mbuo buatc longx nyei jauv, feedback yiem employees. Ninh mbuo zipv employees nyei suggestions, ninh mbuo zipv employees nyei recommendation. Eix leiz se ndo wuov nyei naaic gong-mienh, mbuo nyei gong naaiv mingh duqv donx haic fai maaih ndo wuov dorngx dorngc camv haic, meih mbuo bun deix za'eix yie mbuo gaax, mbuo hnangv haaix nor zoux bun mbuo nyei gong haih gauh longx mingh. Wuov zanc yiem sieqv dorn zoux gong yiem camv norm dorngx nyei, ninh mbuo maaih qangx ninh mbuo hnangv nor naaic. Ninh mbuo naaic daaih gong-mienh bun za'eix ziex nyungc longx gau. Liuz ninh mbuo dorh deix za'eix mingh longc tengx duqv ninh mbuo nyei ga'naaiv longx jaa faaux, ninh mbuo za'eix hiaangx faaux duqv nyaanh camv gau, mv baac setv mueiz daaih mv bun bonus ndo wuov zoux gong nyei mienh. Zoux bun zoux gong nyei mienh, meih mbuo dorh yie mbuo za'eix mingh longc tengx duqv mbuo zorc duqv, mbuo zorc nyaanh ndongc naaiv camv. Taux ziangh hoc bun ndo wuov nyei bonus nyei ziangh hoc yie mbuo mv duqv fai duqv nduqc diqv dien ganh hnangv, mbuo duqv ziangh ndui nyei. Hnangv naaiv zoux bun gong-mienh nyauv mbuoqc mv duqv qiex jiez. Yiem lamz dongh gong-mienh haiz benx yietc buonc ninh mbuo nyei hmuangv doic fai dengv mienh nyei doic. Yietc nyungc tengx duqv gong-mienh a'hneiv se ninh mbuo mingh zoux gong naaic, ninh mbuo haiz naaiv se benx yie nyei da'nyeic norm hmuangv doic. Da'yietv norm hmuangv doic se yiem biauv. Yie daaih taux gong daaih, wuov gong mbuo zoux gong doic yaac meih yaac longx bun yie, yie yaac longx bun meih. Gong-ziouv yaac longx bun mbuo, gong-ziouv yaac mv ngopv yaac mv guaix yaac mv hemx mbuo. Dongh mbuo qiemx zuqc nyei gong-ziouv yaac mbenc bun mbuo, maaih deix mbenc ga'naaiv lanz bun mbuo. Maaih norm baav dorngx naaic ninh mbuo maaih ziangx coffee oc, maaih ziangx wuov wuom, maaih ziangx ga'naaiv mbienc nyei bun mbuo. Hitv kuonx nyei ziangh hoc mbuo mingh zaeng wuom hopv, mbuo mingh hopv ga'ndau ga'fei, maaih camv nyungc nyei mbienc bun mbuo, zoux bun mbuo haiz naaiv za'naaic benx mbuo nyei yietc norm hmuangv doic mi'aqv. Mingh taux gong mbuo gong-ziouv yaac dengv mbuo, gong-mienh caux mbuo yaac horpc hnyouv. Naaiv zoux bun gong-mienh a'hneiv. Naaiv se ninh mbuo zaah daaih nyei jauv. Maaih deix ndau wuov nyei gong-ziouv mbenc benefit ei gong-mienh qiemx zuqc nyei. Hnangv wuov yietc dauh yietc dauh gong-mienh qiemx zuqc nyei nor, gong-ziouv mbenc hnangv nor bun. Nyungc baav, nyungc zeiv hnangv ndau wuov m'sieqv dorn haih maaih sin. Ninh mbuo yietv maaih sin daaih taux ninh mbuo ndutv sin nyei ziangh hoc nor, ndau wuov gong-ziouv bun ziangh hoc maa hitv kuonx yiem biauv 2 hlaax nyieqc fai 3 hlaax nyieqc. Mv zuqc mingh zoux gong, mv baac maaih nyaanh tengx, maaih nyaanh tengx jienv. Liuz aeqv, aengx bun die duqv dingh gong yietc norm, 1 hlaax nyieqc fai i norm leiz-baaix cuotv mingh tengx maa dongh wuov norm qangx naaiv. Se gorngv gong-ziouv lengc jeiv nyei mbenc nyungc baav daaih haih tengx duqv gong-mienh hnangv nor nor, tengx ninh mbuo a'hneiv, tengx ninh mbuo maaih orn-lorqc hnyouv, caux maaih hnyouv qaqv yiem gong. Gapv-jaaix yiem gong caux gong-ziouv caux gong-mienh se benx yietc nyungc longc jienv haic nyei jauv-louc bun taux mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, Ging-Sou yaac duqv maaih ziex norm dorngx mbuox mbuo. Hnangv nor mbuo mangc deix Ging-Sou. Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuo dauh dauh dongh buoz-zaux haih zoux gong, wangc siangx nyei buonv-sin wangc siangx haih zoux duqv gong nyei mienh, mbuo zuqc mv haih benx ga'naaiv-lueic. Mbuo oix zuqc liuc leiz mbuo nyei buonc gong. Weic haaix diuc? Weic zuqc zinh ndaangc Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih mv zuqc zoux gong, ziouc wuov duqv nyanc duqv hopv. Yiem njien-youh nyei Aa^ndam Haawaa yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc huingx, hnyouv sie gaeqv biouv nyanc, ndau wuov nyei mingh nyanc nyanc beuv liuz haiz ndau wuov oix mingh nyienz, mingh caux saeng-kuv nyienz, saeng-kuv yaac mv ngaatc mbuo, caux saeng-kuv jiuv sic nyienz a'nziaauc, mv haih zuqc zoux gong. Tin-Hungh liuc leiz, Tin-Hungh mbenc bun nzengc. Ninh mbuo ndau wuov nyei bun zuiz bieqc ninh mbuo nyei maengc. Bun zuiz bieqc ninh mbuo nyei maengc daaih, Tin-Hungh houv ndau ngaengc, Tin-Hungh houv ndau wuov nyei nyungc-nyungc benx cuotv yiem naaiv baamh gen bun mbuo baamh mienh oix zuqc cuotv qaqv, oix zuqc cuotv hanc, cingx daaih haih noic duqv nyanc. Yiem naaic daaih Ging-Sou mbuox mbuo dauh dauh mienh dongh haih zoux gong nyei mienh wuov deix oix zuqc zoux gong. Se gorngv mbuo mv zoux nor, ei da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'3 zaang da'10 yiemc, mbuo zungv mv horpc zuqc nyanc. Weic zuqc mbuo haih zoux nyei mbuo mv zoux. Hnangv naaic nor lueic ndongc naaic nor mv horpc zuqc nyanc wuov nyungc. Liuz Ging-Sou mbuo mangc yiem E^fe^so da'6 zaang da'5 mingh taux da'8 yiemc. E^fe^so da'5 zaang, da'6 zaang da'5 taux da'8 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Ging-Sou longc joux waac gorngv zoux nouh. Mv baac mbuo haih mangc jangv daaih ninh lemh ndau wuov zoux nouh zoux gong. Yietc zungv mbuo mv deix naaiv gorngv mbuo mangc muonc nor mbuo daaih mingh zoux nouh bun mbuo nyei gong-ziouv hnangv. Mbuo mingh tengx mbuo gong-ziouv zoux gong weic ninh hnangv. Hnangv naaic mbuo daaih benx mbuo gong-ziouv nyei nouh, weic zuqc ninh dingc gorngv heuc meih zoux wuov nyungc, meih daaih zuqc zoux wuov nyungc. Meih jiez gorn norm ziangh hoc meih zuqc ei naaic jiez gorn. Meih taux norm ziangh hoc dingh gong, meih daaih zuqc ei naaic dingh gong. Hnangv naaic mbuo daaih benx zoux nouh nyei mienh bun mbuo nyei gong-ziouv. Aeqv, Ging-Sou longc zoux nouh mv joux waac, mv baac daaih fih hnangv nyei bun taux mbuo zoux gong nyei mienh. Hnangv nor ndau wuov nyei Ging-Sou gorngv zoux nouh liuz mbuo buatc yie fiev gong, janx waac gorngv parenthesis, yie an jienv gong mbu'ndongx naaic, naaic mv zeiz Ging-Sou nyei waac naaic yie jaa bieqc. Liuz yie an jienv waac gorngv, o, naaiv mv zeiz Ging-Sou nyei waac, naaiv yie jaa daaih nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou naaic mbuo mv haih pienx, mbuo mv haih jaa, mv haih zorqv cuotv haaix nyungc. Zoux nouh fai zoux gong nyei mienh aah! Oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv muangx meih mbuo naaiv baamh gen nyei ziouv. Naaiv baamh gen nyei ziouv nor, yie aengx an jienv waac gorngv gong-ziouv. Yaac oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx hnangv muangx Giduc nor. Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc muangx mbuo gong-ziouv paaiv nyei gong hnangv mbuo muangx mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nor. Da'6 yiemc, maiv dungx kungx dorng Ziouv yiem nyei ziangh hoc, dongh mbuo buatc Ziouv ndau wuov nzaangc faix, naaiv benx gong-ziouv. Se gorngv Ziouv benx nzaangc hlo nor, benx Tin-Hungh. Da'luoqc, maiv dungx kungx dorng Ziouv yiem nyei ziangh hoc zoux weic bun ninh mbuo a'hneiv hnangv. Ninh mbuo yie aengx an jienv nzaangc gorngv gong-ziouv. Oix zuqc hnangv Giduc nyei nouh nor, longc hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Zoux gong oix zuqc njang hmien njang mueic nyei zoux. Aqc gau oc. Ging-Sou heuc mbuo mingh zoux gong njang hmien njang mueic nyei zoux. Hnangv naaic mbuo nyei gong-ziouv waaic gau, doqc gau, mbuo nyei zoux gong doic naaic ndau wuov kungx gorngv mbuo, kungx ngopv mbuo, kungx guaix mbuo, mingh taux wuov mingh ndau wuov nyei kungx lorz doic daaih gorngv mv benx nyei waac zoux bun mbuo ndongc wuov kouv naaic. Hnangv nor heuc yie haih njang hmien njang mueic nyei zoux laeh. Gong-ziouv zungv mv jaa nyaanh bun yie zoux gong ndongc naaiv kouv. Aqc duqv njang hmien njang mueic mingh zoux gong oc. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo, da'cietv yiemc, oix zuqc njang hmien njang mueic nyei mingh zoux, hnangv tengx Ziouv zoux nor. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv mv gunv mbuo zoux gong bun mbuo nyei gong-ziouv, mbuo zuqc funx jienv gorngv mbuo zoux hnangv mbuo zoux bun Ziouv Tin-Hungh nor. Maiv zeiz tengx baamh mienh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gunv zoux nouh fai zoux bungx nqoi nyei mienh, haaix dauh zoux haaix nyungc longx nyei sic, Ziouv Yesu ziouc winh zingh nyeic bun ninh. Mbuo mingh zoux gong maaic qaqv, maaih deix naaic gengh kouv haic. Yie hiuv duqv meih mbuo maaih ziex dauh buangh jiex. Yie sienx gorngv yiem naaiv nyei mienh dauh dauh maaih qangx buangh jiex dongh gong-ziouv zoux bun mbuo nyauv hnyouv, nqorngv mun gau mv fungc aqv, nyanc taux la'norh ziex nzunc, lungh ndorm hopv ga'fei, ziangh hnoi hopv ga'fei hmuangx ziex nzunc, ndau wuov gengh kouv haic. Maaih deix dauh baav gong-ziouv yaac nziex longx nyei, ndau wuov hnamv mbuo, ndau wuov nyei korv-lienh mbuo. Longx nyei gong-ziouv nziex zoqc. Yie sienx gorngv maaih nyei lorqc, maaih mv baac gauh zoqc wuov nyungc. Mbuo aengx mangc deix ndau wuov Ging-Sou yiem Ko^lo^si. Mv deix Ging-Sou naaiv ninh dengv doic. Yie oix bun mbuo mangc taux maaih ziex norm dorngx Ging-Sou dengv doic. Ging-Sou naaic yietc norm dorngx yaac mv maaih doix-dekc doic. Yiem Ko^lo^si da'3 zaang 22 mingh taux 25 yiemc yaac gorngv nyei waac-nyouz eix leiz naaic leih mv go nyei. Zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc yiem maanc sic muangx meih mbuo baamh gen nyei ziouv. Maiv dungx kungx dorng Ziouv yiem nyei ziangh hoc zoux weic bun ninh a'hneiv hnangv. Oix zuqc hnyouv zingx nyei zoux weic zuqc meih mbuo taaih Tin-Hungh. Maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. 24 yiemc, meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix nzipc Ziouv weic ninh nyei mienh siou nyei jaa-dingh zoux zingh nyeic, weic zuqc meih mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv se Giduc. Haaix dauh zoux waaic sic ziouc zuqc ei ninh zoux nyei winh bun ninh. Tin-Hungh yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Naaiv yietc norm dorngx tengx mbuo orn hnyouv gorngv, mbuo nyei gong-ziouv naaic ninh zingx fai mv zingx? Mbuo nyei gong-ziouv naaic ninh longx fai mv longx? Mv baac mbuo zoux nyei gong naaic mbuo zuqc zoux longx, mbuo zuqc zoux zingx. Weic haaix diuc? Weic zuqc gong-ziouv caux gong-mienh setv mueiz daaih oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, zuqc Tin-Hungh bun paaiv, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Hnangv naaic mbuo mingh zoux gong, mbuo nyei gong-ziouv pienx mbuo, mbuo nyei ndau wuov zoux gong doic gorngv doqc mbuo, mbuo mv duqv zoux, ninh mbuo yaac dorh mbuo mingh ndau wuov gorngv doqc mbuo, gorngv waaic mbuo, zoux ziex nyungc mv benx bun mbuo. Bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv taux ziangh hoc Tin-Hungh oix winh bun dauh dauh zoux nyei buonc. Hitv dangh mbuo aengx mangc muonc deix taux ndau wuov la'nyauv nyei jauv. Da'faam kang ndau wuov fih hnangv nyei Ging-Sou, dengv doic nyei Ging-Sou, yiem da'yietv Bide da'nyeic zaang 18 mingh taux 21, maaih camv norm dorngx nyei lorqc, mv baac yie dorh mbuo mangc dongh mv deix buo yiemc Ging-Sou dongh wuov dengv doic, dongh wuov gorngv taux norm ndau wuov nyei houx-dauh. Meih mbuo zoux nouh nyei mienh aah, fai meih mbuo zoux gong nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei ziouv yaac taaih ninh, maiv zeiz kungx mbuoqc hnyouv hnangv, hnyouv ndaauv wuov deix hnangv, fai mv zeiz kungx mbuoqc dongh wuov hnyouv longx fai hnyouv ndaauv wuov deix hnangv. Yie doqc ndau wuov pioux mingh. Liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc. Mbuo nyei gong-ziouv doqc gau mv fungc aqv. Mbuo mienh waac gauh guenx gorngv doqc gau daic aqv, doqc daic doqc zuangx, waaic daic waaic zuangx. Mbuo mienh guenx hnangv nor. Dongh wuov zoux doqc mbuo wuov deix, zoux mv zingx bun mbuo wuov deix wuov, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo yaac oix zuqc mbuoqc naaiv deix caux jienv nyei, haiz aqc gau mv fungc aqv. 19 yiemc, se gorngv mienh siouc maiv horpc zuqc siouc nyei kouv naanc yaac diev jienv, weic hiuv duqv se ei Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh ziouc ceng wuov dauh. Mbuo zoux gong maaih deix mbuo haih ginv, maaih deix mbuo mv haih ginv. Mbuo nyei gong ciouv deix, gong ndau wuov longx deix, zien-zien ndau wuov yie caux mienh gorngv waac, maaih deix ndau wuov caux nyei horqc saeng gorngv waac naaic taux ninh mbuo zoux gong nyei jauv. Maaih dauh youz nor, ninh oix loc daaih nyei biauv tengx yie yienc gingx zorc gingx la'haaix. Ninh oix loc ndau wuov dorh ninh ganh daaih beiv taux yie. Ninh gorngv, yie naaiv daaih ndau wuov zoux ga'naaiv hngongx gong, daaih ndau wuov mv duqv doqc sou hlang zoux ga'naaiv hngongx gong. Yie gorngv mbuox ninh, mv zeiz. Meih zoux nyei gong naaic yie zungv haih zoux. Mbuo gong naaic mbuo daaih lorz nyanc lorz hopv hnangv. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong, zueiz jienv office zoux nyei gong, buoz-zaux ndorn zoux nyei gong, cuotv hanc zoux nyei gong, daaih benx gong mbuo bietv nyanc bietv hopv hnangv. Mbuo lorz duqv daaih tengx duqv mbuo, daaih weic longx aqv. Hnangv naaic gong nyei jauv mv zuqc daaih beiv jaax, mv zuqc daaih beiv doic. Meih hiuv haaix nyungc meih tengx yie, dongh yie hiuv nyungc yie tengx meih. Mbuo naaic hnangv. Zien-zien gong, gong-mengh, mbuo nyei gong-mengh should not define who you are. Mbuo nyei gong-mengh naaic mv horpc zuqc dingc gorngv mbuo benx haaix dauh mienh yiem naaiv seix zaangc. Zien-zien mv horpc zuqc hnangv naaic. Gauh camv jiex dongh wuov dingc gorngv mbuo benx haaix dauh longc jienv fai mv longc jienv naaic, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai mbuo benx mienv nyei naamh nyouz. Dongh naaic gauh longc jienv jiex. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz, mv gunv yiem seix zaangc mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo daaih lorz nyanc lorz hopv, bietv nyanc bietv hopv hnangv. 20 yiemc, se gorngv meih zoux dorngc sic, ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev. Maiv maaih haaix nyungc haih ceng. Naaiv ndau wuov nyei yie doqc daaih mv maaih ndau wuov nyei waac naaic nyei jauv naaiv zuqc aengx doqc nzunc, weic zuqc nyei eix leiz mv nzoih. Se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev, naaiv maaih haaix nyungc haih ceng? Ging-Sou yaac aengx ndau wuov nyei, aengx hnangv nor tengx mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv. Mv baac meih mbuo weic zoux horpc, zuqc siouc kouv yaac longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih aqv. Zien-zien gauh camv mbuo zoux gong naaic mbuo oix mbuo nyei gong-ziouv ceng mbuo, janx waac gorngv praise mbuo. Dauh dauh gong-mienh oix gong-ziouv ceng mbuo. Se gorngv duqv nor yaac a'hneiv nyei longx nyei zipv. Mv baac mv duqv nor mv dungx ndortv hnyouv. Mbuo zoux horpc nyei duqv Tin-Hungh ceng mbuo, gauh maaih jaax-zinh jiex mbuo nyei gong-ziouv ceng mbuo. Mbuo duqv mbuo nyei gong-ziouv ceng mbuo mv baac Tin-Hungh mv ceng mbuo nor, dongh wuov norm ceng wuov za'naaic maiv jaax-zinh aqv. Duqv wuov norm zanc, duqv wuov norm ziangh hoc hnangv. Baamh mienh nyei ceng duqv wuov norm ziangh hoc, duqv wuov norm sic gen hnangv. M'nziex nzunc baav ninh mbuo haih bun jaa deix mbuo nyei gong-zinh camv deix hnangv. Mv baac duqv Tin-Hungh ceng setv mueiz nyei zingh nyeic gauh hlo jiex, gauh jaaix jiex. 21 yiemc, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv haaix nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux wuov nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Mbuo buatc Yesu diev kouv nyei jauv benx longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Yie funx gorngv yie yiem seix zaangc zoux nyei gong naaic, mv maaih yietc norm dorngx yie zuqc diev ndongc Ziouv Yesu diev weic mbuo lungh ndiev mienh. Mv baac maaih qangx naaic gengh haiz kouv gau diev mv duqv. Maaih qangx gengh haiz kouv haic diev mv duqv. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Yietc nyungc aqc jiex bun yie, gan Yesu nyei zaux-mbiec yangh. Naaiv aqc jiex bun yie. Yie zoux zoux ndau wuov nyei yiem biauv lungh muonz zanc, yie njaaux Ging-Sou ndaangc yie bueix njormh nor, yie nyei routine fai yie zoux guenx nyei jauv se yie cuotv qaqv, yie tiux treadmill yie cuotv qaqv. Liuz aeqv, ndau wuov nyei maaih muangx Janx baaux nzung, m'daaih Janx ninh baaux nzung gorngv, meih mingh haaix yie oix mingh wuov, meih yiem haaix yie oix yiem wuov, meih zoux haaix nyungc yie oix zoux hnangv wuov. Yie muangx muangx diuh nzung yie gorngv maaih eix leiz nyei mv baac zoux mv duqv oc, zoux mv duqv. Yesu mingh nyei dorngx maaih ziex nzunc mbuo mv gaamv mingh. Yesu zoux nyei gong maaih ziex norm gong mbuo mv gaamv zoux, mbuo yaac mv bungx laangc zoux. Maaih deix mbuo za'naaic pienx mbuo liemh mv zoux. Aengx doqc mv yiemc Ging-Sou jangx taux gan Yesu nyei zaux-mbiec yangh. Ganh dauh nziex haih yangh duqv dunh yunh nzengc, mv baac bun yie, oix hoqc yangh, mv baac maiv haih yangh gan Yesu mv nzengc. Mv baac Yesu hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei qaqv mau. Hnangv naaic mbuo cingx daaih maaih Singx Lingh tengx mbuo. Maaih deix mbuo mingh mv duqv, mingh mv duqv faeqv guangc, ndorpc yangh pien, pien zaaix pien mbiaauc. Hnangv yie duqv mbuox jiex mbuo, yie yietc dauh yangh pien yiem ndo wuov zien leiz ziex nzunc. Tin-Hungh oix zuqc njaaux, oix zuqc zorc, oix zuqc aengx fingv, oix zuqc aengx waan nzuonx daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei zaux-mbiec yangh. Mv gunv mbuo haih yangh duqv mv duqv, mv baac mbuo oix zuqc zuotc, mbuo oix zuqc hoqc, mbuo zuqc cuotv qaqv, mbuo oix zuqc tov, mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc. Zuqc mbuo mangc taux gapv-jaaix caux gong. Yiem lungh ndiev maaih, yiem lungh ndiev maiv zoux gong mv baac haih duqv nyanc duqv hopv nyei mienh, mienh muoz-doic maaih nyei fai? Maaih mienh dongh wuov mv zuqc zoux gong, maiv zuqc zoux gong, lungh ndorm jiez sin daaih mv zuqc zoux haaix nyungc gong mv baac duqv nyanc duqv hopv nyei. Maaih janx waac gorngv maaih mienh cuotv seix daaih maaih jiem, spoon, ba'gen fai maaih deix gorngv ba'gen, maaih deix gorngv ba'gen. Janx waac gorngv cuotv seix daaih maaih jiem ba'gen dapv jienv ninh mbuo nyei nzuih. Aeqv, leiz se cuotv seix daaih mv zuqc zoux gong, maaih jiem ba'gen, nyaanh ba'gen, maaih mienh uix mbuo, maaih mienh mbenc bun mbuo, maiv zuqc zoux gong. Mbuo dauh dauh naaiv maaih qangx nyei, dongh mbuo benx gu'nguaaz-siqv nyei ziangh hoc mv zuqc zoux gong. Die maa uix mbuo, nziuc hnaangx uix mbuo. Dauh dauh mbuo mv deix naaiv zuqc domh mienh nziuc hnaangx uix mbuo hlo nzengc daaih. Domh mienh nziuc uix mbuo daaih aengx gauh kuv. Weic zuqc haaix nyungc orv, haaix ndunh orv kuv naaic, domh mienh ndo wuov sopv nyei naaic, maa ganh nyanc. Haaix ndunh orv kuv orv mau naaic, maa nziuc nziuc daaih, maa dorh naaic uix fu'jueiv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv muonc benx ndo wuov baengc nyei jauv, medically speaking nor, mbuo haiz, yie laengz yie ganh nyanc. Mv baac norm ziangh hoc mbuo mv maaih nyaah, mbuo daaih mv haih nziuc. Domh mienh nziuc bun jienv mbuo naaic longx haic aqv, duqv maengc cuotv naaic longx haic aqv. Ndo wuov nyei nziex dongh mbuo mv gaengh haih zoux gong nyei ziangh hoc, mv gaengh maaih nyaah ziangh hoc wuov, mbuo haih duqv domh mienh nzie mbuo norm qangx. Cuotv naaic, naaiv gengh leiz se benx domh mienh daaih. Maaih haaix dauh benx domh mienh mv zuqc zoux gong, ziouc duqv nyanc duqv hopv nyei fai? Maaih nyei lorqc, maaih nyei. Se gorngv meih benx hungh diex nyei fu'jueiv, benx hungh diex nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo maaih mienh maaih bou zouv nyanc zouv hopv yiem biauv, hnoi ndorm-ndorm muonz-muonz meih nyei buoz-zaux zungv mv zuqc ndorn, mv zuqc cuotv hanc. Maaih mienh zouv nyanc zouv hopv bun meih. Fai ninh mbuo butv-zoih mienh, butv-zoih mienh wuov deix wuov, ninh mbuo cingv mienh daaih biauv, tengx ninh mbuo zouv nyanc zouv hopv bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo nzox lui-houx, tengx ninh mbuo fioux nzengc. Mv baac ninh mbuo daaih oix zuqc mingh zoux deix gong nyei. Maaih deix benx butv-zoih mienh nyei fu'jueiv, duqv domh mienh nyei zinh zoih nzie jienv mbuo, ninh mbuo mv zuqc zoux. Maaih yiemc se benx ndo wuov buonv-sin fai nqorngv-famv waaic fangx. Buonv-sin fai nqorngv-famv waaic fangx mv baac oix zuqc yiem Meigaa deic-bung oc. Se gorngv meih yiem ganh norm deic-bung nor, yaac mv duqv hungh jaa tengx. Se gorngv meih benx buonv-sin fai nqorngv-famv waaic mi'aqv, mv haih zoux gong aqv, hungh, ndie-sai funx daaih gorngv meih naaic mv haih zoux mv duqv gong aqv. Hnangv nor nor, mbuo aengx haih duqv hungh jaa nyei nyaanh tengx. M'deix mv zuqc zoux gong aqv. Duqv hlaax-hlaax nyieqc duqv hungh jaa nyei nyaanh, mv baac meih oix zuqc benx maaih sou-gorn nyei mienh. Hnangv mbuo biaux deic-bung, bieqc deic-bung naaiv, mbuo maaih sou-gorn nyei mienh nor, mbuo duqv hungh jaa tengx nyei. Naaic aengx benx yietc yiemc. Yie yaac mv zeiz gorngv doqc mv deix mienh, yie mv gorngv doqc mv deix mienh, yie kungx gorngv taux gorngv maaih yiemc baav mienh mv zuqc zoux gong mv baac duqv nyanc duqv hopv nyei hnangv. Maaih deix maaih baengc hoic daaih liuz aeqv, mbuo oix zoux mv baac zoux mv duqv. Maaih ziex dauh mbuo yiem naaiv hnyouv oix zoux, dongh lunx nyei ziangh hoc zoux gong camv gau, aeqv, yie gox daaih baengc hoic jienv mbuo. Mbuo mingh zoux gong, janx yaac mv longc mbuo, mbuo bouh ga'naaiv yaac bouh mv duqv camv aqv. Mbuo nyei m'zing yaac mangc mv njang aqv, buoz-zaux yaac donc aqv, waac yaac mv gaux, cong-mengh yaac mv gaux, wuonh zaang yaac mv gaux, gong-ziouv mv longc mbuo. Liuz aeqv, mbuo mingh tov ih jaax hnoi ninh mbuo maaih SSI. Fai maaih deix ninh mbuo maaih fu'jueiv daaih maa mv haih mingh zoux gong, aengx mingh tov hungh jaa nyaanh, maaih yiemc baav nyei, maaih yiemc baav nyei. Daaih hnangv mbuo coqv bieqc deic-bung mbuo mv gaengh haih waac lorz mv duqv gong zoux, mbuo yaac bangc Meiv Guoqv nyei hungh jaa nyei nyaanh. Mbuo duqv douc, ih zanc naaiv mbuo dauh dauh oix zuqc zoux gong aqv. Maaih deix benx guangc guonx mienh. Guangc guonx mienh ndau wuov gan laangh horngc mienh tov nyanc tov hopv nyei mienh. Hnangv ndau wuov homeless nyei janx oc, souv jienv jauv-hlen tov nyaanh. Ih zanc yie buatc ninh mbuo guai gau, ninh mbuo jiez gorn longc waac, ndau wuov tiuv waac daaih ndau wuov nyei, gorngv bun mbuo buatc nyei mienh haih yuoqc duqv deix mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo mv baac jiez gorn ndau wuov nyei tiuv deix ninh mbuo za'eix aqv. Mbuo aengx buatc ndau wuov guangc guonx mienh naaiv, maaih deix benx gau, gauh benx jiex meih, gauh benx jiex yie. Ninh mbuo benx professional. Ninh mbuo gengh liouc gau, ninh mbuo mingh hoqc taux hnangv haaix nor zorng, hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor yiem haaix norm dorngx, dongh haaix norm qangx wuov mienh jiex jauv gauh maac jiex, gauh camv jiex, haaix yiemc butv-zoih mienh, haaix norm qangx ninh mbuo jiex norm dorngx, ninh mbuo mingh souv yiem naaic duqv mienh tengx nyaanh ninh mbuo. Yietc hnyangx naaic ndau wuov daan mingh tov yiem jauv ndau wuov tov nyanc tov hopv hnangv, yietc hnyangx duqv baeqv lengh cin. Maaih mienh benx guangc guonx mienh, gauh liouc jiex meih, gauh liouc jiex yie, ninh mbuo tov nyaanh bun, mienh bun nyaanh ninh mbuo yietc hnyangx baeqv lengh cin. Ninh mbuo mingh zaah cuotv camv gau mv fungc. Maaih camv yiemc mienh dongh wuov jienh gong-bou, maaih camv yiemc mienh lueic gong-bou. Gapv-jaaix nyei zien eix leiz se mv zeiz mbenc daaih hoic mbuo. Gorngv taux gapv-jaaix yiem gong, gapv-jaaix yiem gong se ndau wuov nyei, se mv zeiz benx daaih hoic mbuo. Gapv-jaaix nyei jauv se benx daaih tengx mbuo, tengx mbuo caux gong-ziouv maaih yietc nyeic nyei zoux gong, bun gong-ziouv mv pienx mbuo, liuz mbuo yaac mv pienx gong-ziouv, bun gong-mienh caux mbuo juangc jienv zoux gong maaih horpc fim dongh eix, meih mv hoic yie, yie mv hoic meih, meih mv zoux sic bun yie, yie mv zoux sic bun meih. Gapv-jaaix nyei gong hnangv nor. Nyungc-nyungc ziangh maengc naaic mbuo zuqc maaih gapv-jaaix. Gong nyei gapv-jaaix se tengx gong-mienh caux gong-ziouv maaih yietc nyeic liuc leiz gong, maiv maaih pienx doic, maaih baengh leiz, maaih taaih ginx, simv sic fai ndau wuov hoic mienh nyei jauv, liuz caux bun gong haih mingh deic. Haaix norm gong-gorn, haaix dauh gong-ziouv caux haaix laanh gong-mienh maiv maaih doix-dangc nyei gapv-jaaix nor, ndongc haaix zungv maaih sic yiem wuov norm dorngx. Norm-norm dorngx oix zuqc maaih gapv-jaaix gunv taux gong-mienh caux gong-ziouv. Aav dangh yie dorh mbuo mangc deix hungh jaa nyei leiz. Hungh jaa maaih leiz camv gau tengx mbuo gong-mienh, mv baac mbuo gauh camv mbuo mv hiuv. Dangh yie dorh mbuo mangc ndau wuov i ziex kang ndau wuov nyei hungh jaa dingc daaih nyei domh leiz. Domh leiz se bun yietc zungv yiem Meiv Guoqv nyei mienh longc, yiem norm deic-bung nyei mienh longc. Mbuo mangc diqv dien taux naaiv. Gong nyei la'nyauv sic, gong maaih camv nyungc la'nyauv sic camv gau. Pou-tong mienh hiuv duqv nyei fai? Mbuo yiem seix zaangc pou-tong naaic mienh maaih sic la'nyauv camv jiex naaic yiem haaix? Yiem gong. Gong benx yietc norm dorngx mienh maaih sic camv jiex, la'nyauv jiex. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih ziex yiemc mienh mingh juangc wuov, mingh juangc gong zoux. Wuov dauh yaac maaih dauh nyei eix leiz, dauh maaih dauh nyei fiem-fingx, wuov dauh maaih dauh nyei juoqc setv, wuov dauh ndau wuov oix nyei ganh nyungc, wuov dauh oix nyei ganh nyungc, wuov dauh ndau wuov nyei hnamv nyei ganh nyungc, wuov dauh mauv nyei ganh nyungc. Aeqv, mingh juangc jienv yietc norm domh gong wuov zoux. Liuz aeqv, zoux bun maaih ndau wuov nyei mv bieqc doic fai la'nyauv nyei jauv camv jiex benx cuotv yiem gong. Da'nyeic aeqv, benx cuotv yiem hmuangv doic. Hnangv naaic, la'nyauv nyei jauv, taux hauv nyei sic gauh camv benx cuotv yiem gong. Gong nyei mbaeqc fai gong nyei mouz deic maiv doix nor, naaiv yaac haih zoux cuotv la'nyauv nyei sic. Gong-ziouv caux gong-mienh maaih maiv doix doic nyei mouz deic. Gong-ziouv nyei mouz deic hnangv nor, gong-mienh nyei mouz deic hnangv nor. Dauh baav gong-mienh mingh zoux gong naaic, yie mv funx jienv zoux lauh. Zanc norm ziangh hoc naaiv yie qiemx zuqc gong, yie zoux yie ziex hnoi hnangv. Ziangx liuz yie mingh aqv. Hnangv naaic mouz deic mv doix. Gong-ziouv nyei mouz deic oix gong-mienh zoux gong lauh nyei, ninh mbuo njaaux gong-mienh hiuv daaih, gong-mienh tengx jienv ninh mbuo, ndau wuov zoux gong mingh lauh nyei, gong longx nyei bun saeng-eix faaux. Mv baac ndau wuov gong-mienh nyei mouz deic naaic, yie maiv oix tengx meih lorqc. Yie qiemx zuqc zinh nyaanh, qiemx zuqc ndau wuov norm qangx naaiv yie gaanv jienv zoux dangh hnangv. Yie yaac mv maaih hnyouv ndau wuov ceix meih. Yiem deix gong-mienh caux ndau wuov gong-ziouv nyei mouz deic maaih doix fai mv doix? Maaih dauh baav gong-ziouv dingc ndau wuov nyei gong nyei gapv-jaaix daaih mv porv mengh bun gong-mienh. Gong-ziouv maaih jienv ga'haic nyei leiz mv baac mv mbuox gong-mienh, gong-mienh mv hiuv, gong-mienh zoux dorngc. Zoux dorngc liuz zuqc gong-ziouv dingc zuiz. Maaih deix gong-mienh maaih dingc ziangx nyei gapv-jaaix, ndau wuov nyei doix-dekc caux ndau wuov gong-ziouv nyei gapv-jaaix. Naaiv benx nyungc baav haih zoux cuotv la'nyauv nyei sic. Maaih dauh baav gong-ziouv, ninh ganh benx ndau wuov nyei mv cing nyei mienh, mbenc daaih mv maaih yietc nyeic bun ndau wuov gong-mienh, liuz zoux bun ndau wuov gong la'nyauv mingh. Maaih dauh baav gong-ziouv mv haih liuc leiz gong-mienh, gong-mienh maaih la'nyauv nyei sic ninh mv haih bun dunx, zoux bun la'nyauv nyei jauv camv faaux. Hnangv nor mbuo mangc taux siec nyungc, siec nyungc la'nyauv nyei sic benx cuotv yiem gong. Da'yietv nyungc se zuqc nyiex ganh dauh nyei ga'naaiv-buix. Mbuo mingh zoux gong nyei mienh mbuo zuqc nyiex ganh dauh nyei ga'naaiv-buix. Nyiex ganh dauh nyei ga'naaiv-buix se ninh mbuo nyei gong, mv baac ninh mbuo lueic daaih mv zoux, deix eix lorz jauv dorv laanv, fai deix eix simv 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 simv, setv mueiz daaih meih oix zuqc mingh tengx ninh. Ninh nyei gong naaic mv ziangx nor, meih nyei gong yaac mv haih mingh, weic zuqc ninh za'naaic dangv jienv. Ninh nyei gong oix zuqc ziangx liuz, ninh nyei gong cingx daaih tuix taux meih, liuz meih cingx daaih haih zoux meih nyei buonc mingh. Hnangv naaic ninh daaih mv guen mv goux nyei, za'naaic ndau wuov nyei dangv jienv gong liuz, meih maiv haih fungc zoux mingh tengx ninh zoux. Zoux nzunc liuz ninh a'hneiv mi'aqv, dih nzunc ninh aengx oix meih tengx, zoux gau naaic tengx camv jienv camv jienv mingh. Maaih yiemc baav mienh naaic hnangv nor guv guaix gau yiem ninh mbuo nqorngv-famv naaic. Liuz se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc ndau wuov nyei, mbuo oix zuqc mingh nyiex ganh dauh nyei ga'naaiv-buix tengx ninh mbuo liuc leiz ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc gong aqv. Maaih deix daaih zaih fai maaih deix ndau wuov nyei zoux gong blatc donc haic fai maaih deix ninh daaih mv kangv zoux, ninh mbuo mingh tengx ninh. Mbuo mingh tengx gau ninh nor, ndau wuov nyei, mbuo za'naaic zoux bun mbuo ganh kouv hnyouv. Kouv hnyouv nyei mienh daaih naaic maaih i yiemc mienh, maaih yiemc baav mienh naaic maiv bungx laangc gorngv cuotv fai kuinx mienh. Buatc wuov dauh lov zoux nyei mv zuqc, oix zuqc mingh kuinx ninh, oix zuqc mbuox ninh, meih naaic ndau wuov nyei guangc gong daaih, zoux bun yie mbuo aqc nzengc, zoux bun yie mbuo ndau wuov mv haih zoux yie mbuo gong mingh. Mv baac gamh nziex mv gorngv. Weic haaix diuc? Gorngv naaic dangh ninh ndau wuov hemx mbuo, gorngv naaic dangh ninh qiex jiez ninh ndau wuov zoux mv benx bun mbuo, gorngv ninh naaic dangh ninh mingh gox ndau wuov mbuo nyei gong-ziouv, nzauh heix nzauh heix ziex nyungc, za'naaic mv bungx laangc nyei gorngv. Mv bungx laangc nyei gorngv liuz mbuo za'naaic oix zuqc aengx jaa jienv ninh nyei gong zoux camv jienv camv jienv faaux. Maaih deix bungx laangc nyei, ndau wuov mingh kuinx fai bungx laangc nyei gorngv mbuox dauh lov, mv baac zoqc. Dongh naaiv nyungc mienh dongh wuov za'gengh bungx laangc nyei mingh gorngv ganh dauh naaic zoqc. Maaih deix ba'laqc hnyouv longx caux ba'laqc hnyouv ndaauv haic. Dauh baav ndau wuov mbuo zoux gong nyei mienh naaic ba'laqc hnyouv longx hnyouv ndaauv gau. Liuz aeqv, maaih haaix nyungc mbuo yaac mv oix gorngv, maaih haaix nyungc yaac mv oix gorngv. Mv oix gorngv daaih mbuo ganh oix zuqc zoux. Mbuo ganh oix zuqc zoux, gunv zoux lauh zoux bun mbuo ganh gunv kouv, zoux bun mbuo hniev hnyouv, zoux bun mbuo m'nqorngv mun. Liuz aeqv, mbuo yaac aengx zoux bun wuov dauh lov waaic, zoux bun ninh lueic nyei jauv aengx lueic jienv mingh, lueic jienv mingh, gong aengx nyauv jienv mingh, zoux bun maaih mv ziepc zuoqv hnyouv nyei jauv camv jienv faaux. Da'nyeic yiemc, da'nyeic nyungc la'nyauv nyei sic. Da'yietv nyungc se mbuo ndau wuov yiem gong mbuo zuqc nyiex ganh dauh nyei ga'naaiv-buix. Da'nyeic nyungc se zoux gong ba'laqc camv jiex ndaangc. Maaih mienh gengh oix zuqc zoux gong camv jiex ndaangc. Maaih deix benx gong-ziouv, janx waac gorngv mandatory. Maaih deix benx gong-ziouv dingc daaih, meih ndongc haaix oix zuqc zoux overtime. Yietc hlaax nyeic oix zuqc zoux overtime mbu'ziex mbu'ziex nzunc, zoux camv jiex ndaangc ziangh hoc wuov. Ei meih dingc daaih ziangh hoc wuov, mv baac mv camv gong camv daaih oix meih zoux camv gauh camv. Maaih mienh naaiv ndau wuov nyei oix zuqc leiz gunv jienv mbuo zoux. Mv baac maaih mienh naaic mv zeiz hnangv nor. Maaih mienh naaic oix zoux gong camv weic ganh bangh naaic duqv nyaanh gauh camv. Weic zuqc mbuo zoux gong aengx gauh camv jiex dongh gong-ziouv dingc daaih nyei ziangh hoc wuov nor, mbuo duqv nyaanh camv naaic ndau wuov nyei yietc gouh bienx. Aeqv, weic oix duqv ndau wuov nyei nyaanh gauh camv yietc gouh bienx daaih, mbuo aengx aapv jienv mbuo ganh mingh zoux gong. Mbuo zoux gong ba'laqc camv haic nyei jauv, yietc nyungc duqv se zinh nyaanh, mv baac mbuo ndortv, ndongc haaix zungv ndortv nyungc baav. Mbuo zoux gong ba'laqc camv haic nyei mienh, mbuo duqv nyungc baav, mbuo ndortv nyungc baav. Mbuo duqv nyei zeiz nyei lorqc, zinh nyaanh camv bieqc gauh camv deix. Aeqv, mbuo ndortv nyei maaih camv gau, zoux bun mbuo buonv-sin mv wangc siangx, weic zuqc mbuo ba'laqc zoux gong kouv daaih liemh zungv maiv ziangh hoc hitv kuonx, maiv ziangh hoc m'njormh gaux, zoux bun mbuo ganh nyei buonv-sin mv wangc siangx, zoux bun mbuo nyei buonv-sin kouv. Aeqv, zoux bun mbuo hmuangv doic maaih ndo wuov nyei caa zuqc nyei jauv. Liuz mbuo zoux gong camv daaih mbuo guangc zuqc hmuangv doic, caa zuqc hmuangv doic, caa zuqc fu'jueiv. Daaih fu'jueiv ndo wuov nyei yiem nyungc deic-bung naaiv gauh camv, mv duqv buatc domh mienh, mv duqv caux domh mienh jiu tong, aeqv, hlo daaih ninh mbuo hnyouv ngaengc. Maaih deix fu'jueiv hlo daaih hnyouv ngaengc, weic zuqc faix nyei ziangh hoc mv duqv, maa mv duqv die nyei hnamv, maa mv duqv die nyei ziangh hoc caux ninh mbuo. Liuz maaih deix zoux gong camv daaih hnangv nor, mbuo i hmuangv liemh mv buangh doic, maiv qangx buangh doic. Hnangv yie gorngv jiex daaih mbuox mbuo nor, ndo wuov maaih i hmuangv mienh, ninh mbuo zoux gong naaic, ndo wuov dongh wuov diuh jauv mienh, dongh wuov diuh jauv nzuonx, mv baac ndo wuov nyei maaih dauh zoux lungh hnoi, maaih dauh zoux lungh muonz. Liuz aeqv, ninh mbuo nqox mv gaengh taux biauv, auv mingh mi'aqv. Aav dangh auv mv gaengh taux biauv, nqox mingh mi'aqv. Maaih deix naaic ninh mbuo buangh haih mingh duqv horpc norm ziangh hoc nor, ninh mbuo buangh doic yiem yietc norm ndo wuov stop sign. Se gorngv yie taux wuov horpc, meih yaac taux wuov horpc, yie yaac taux wuov horpc nor, yie taux wuov stop sign naaic, waan gingx njiec daaih, meih yaac bun dangh yie, yie yaac bun dangh meih, dongh naaic hnangv buatc doic yiem wuov stop sign. Cuotv liuz naaic mv buatc aqv. Taux mbuo cuotv liuz mbuo dingh gong, i hmuangv zungv dingh nyei ziangh hoc cingx daaih buangh doic. Hnangv nor, leih lauh zoux bun i hmuangv maaih ndo wuov nyei hnyouv lengh, maaih ndoqc hnyouv. Liuz aeqv, maaih qangx zoux bun i hmuangv haih koi hnyouv bun ganh dauh bieqc daaih gunv mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, haih zoux bun maaih hienx nyei jauv, haih zoux bun maaih buangh liouh nyei jauv. Liuz maaih nzaeng, maaih fih nzaeng, maaih guangc doic camv. Mv zeiz dauh dauh hnangv naaic, mv baac maaih camv nyei buangh zuqc hnangv nor. Siang-siang naaiv, yie tengx dauh mienh ndo wuov faan waac. Ninh butv yietc norm baengc daaih, ih zanc ndie-sai aqc duqv zorc, lorz ziex nyungc ndie zorc mv zuqc. Liuz aeqv, ninh gorngv mbuox ndo wuov nyei ndie-sai zaah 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 daaih, ninh ndongc haaix meih zungv ndo wuov nyei zuqc mueiz danx jiex. Ninh gorngv, Uv, zeiz nyei. Jiex daaih wuov naaic, ninh nyei zoux gong leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix hmz, Monday mingh taux Friday. Yietc hnoi ninh zoux 10 norm ziangh hoc. Liuz aeqv, leiz-baaix luoqc, leiz-baaix cietv, weekend, yietc hnoi ninh zoux hietc norm ziangh hoc. Liuz nor, ndo wuov ninh kungx nyei ziangh hoc ninh mingh mbienv ninh nyei nqa'haav nqaang ndo wuov hun. Liuz aeqv, maaih bung mueiz nor yiem wuov, mueiz danx ninh. Mueiz danx liuz ninh ndo wuov nyei, ninh yaac maiv ziangh hoc mingh buangh ndie-sai. Mueiz danx liuz aeqv, lorz ndie nzaatv, lorz dingh nyei nyungc hnangv, dingh ndorm aengx daaih aengx ndo wuov nyei sin omx nzengc ba'daaih mingh zoux gong. Nqa'haav ih zanc aeqv, butv cuotv yietc nyungc baeng-sietv daaih, ndie-sai lorz mv duqv ndie ei. Nyaiv gau ndopv nqorqv nzengc, gu'nyuoz cuotv nziaamv nzengc, lorz mv duqv ndie ei. Ninh hnamv nzuonx aqv. Yie zorqv yie nyei sin nyei qaqv, dongh yie longx henv nyei ziangh hoc longc qaqv mingh maaic gong. Leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix hmz, yietc hnoi zoux 10 norm ziangh hoc. Leiz-baaix luoqc, leiz-baaix cietv, yietc hnoi zoux hietc norm ziangh hoc. Ih zanc deix nyaanh yaac mv haih tengx duqv ninh nyei sin nyei baengc longx, ninh hnamv nzuonx. Maaih ziex dauh nziex haih hnamv nzuonx hnangv nor, weic zuqc mbuo ba'laqc bun mbuo nyei ziangh hoc maaic qaqv camv gau, setv mueiz daaih mbuo i hmuangv mv horpc doic daaih, maaih hienx nyei jauv, maaih bun nqoi nyei jauv, fu'jueiv hlo daaih yaac mv ndo wuov nyei caux domh mienh mv bieqc hnyouv doic, weic zuqc qiemx zuqc maa, qiemx zuqc die nyei ziangh hoc maa caux die mv yiem yietc dangh biauv, mv buatc dangh, bun fu'jueiv ndoqc ndoqc nyei. Maaih deix hlo deix wuov haih zouv duqv maa maah, haih caauv duqv jaux nyanc hnangv aqv, bun ndo wuov fu'jueiv ninh mbuo ganh uix ninh mbuo ganh. Die maa mingh zoux gong nzengc, bun hlo deix ndo wuov caauv jaux zouv maa maah daaih uix faix wuov deix, nduqc ganh fu'jueiv yiem biauv hnangv. Hungh jaa hiuv duqv, hungh jaa zorqv ziex dauh fu'jueiv. Ziex biauv mienh nyei fu'jueiv zuqc hungh jaa zorqv weic zuqc ba'laqc lunx haic, faix haic, mv horpc zuqc ninh mbuo ganh yiem biauv. Hnangv naaic, mbuo zoux gong ba'laqc camv nyei jauv, ninh maaih nyungc baav longx mv baac maaih ziex nyungc mv longx, zorpc jienv gan jienv daaih. Da'faam nyungc se gong nyei la'nyauv sic. Jang yie duqv taan deix taux gong la'nyauv sic oc. Da'faam nyungc gong la'nyauv sic se ndau wuov maiv haih mbaih longc jienv nyei gong. Mbuo maiv haih mbaih. Yiem mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc longc jienv, nyungc longc jienv mbuo maiv haih mbaih. Janx waac gorngv ndau wuov nyei prioritize, fai mbuo dingc mbuo nyei priorities, dongh haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc mv longc jienv, haaix nyungc gauh longc jienv, haaix nyungc gauh longc jienv jiex. Naaic mbuo ndau wuov nyei mv gaengh haih mbaih deix, mv gaengh haih mbaih deix jauv. Maaih nyungc baav se benx maiv longc jienv nyei dorngx. Nyungc baav se benx longc jienv nyei mv baac haih an duqv njiec nyei, haih an duqv njiec nyei. Ndau wuov nyei nyungc baav se longc jienv nyei, haih zuov hitv baav ndau wuov zuov dorngc mingh, ndau wuov zorqv cuotv wuov ei caux i ndortv ndau wuov fiev dorngc mingh. Nyungc baav ndau wuov longc jienv nyei mv baac haih zuov hitv baav nyei. Mv zuqc zoux norm ziangh hoc hitv dangh deix nyei aanx zoux yaac duqv nyei, fai ndaangc yie nzuonx biauv ndau wuov nyei ndaangc naaiv ih hnoi ziangh hoc nzengc mbuo zoux yaac duqv nyei. Maaih nyungc baav gauh longc jienv, gauh longc jienv nyei naaiv oix zuqc zoux, maiv haih ndau wuov hietv njiec. Liuz mv baac maaih nyungc baav gauh longc jienv jiex, gauh longc jienv jiex wuov deix oix zuqc zoux ih zanc aqv, zoux taux bun ninh ziangx mingh liuz mbuo daaih mingh liuc leiz dongh wuov gauh longc jienv. Liuz jiex mingh mbuo daaih mingh liuc leiz longc jienv wuov. Hnangv naaic mbuo maaih mienh gauh camv mv haih ndau wuov nyei mbenc, mv haih mbaih yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc, haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc mv longc jienv, haaix nyungc longc jienv nyei, haaix nyungc gauh longc jienv jiex. Yiem gong maaih deix gong-ziouv yaac fih hnangv nyei, maiv haih mbaih mv deix daaih bun gong-mienh, zoux bun gong-mienh, ndau wuov zoux gong mingh deix. Da'luoqc nyungc yiem gong la'nyauv nyei sic se mba'ngaqv nyei gong-mienh. Da'baav gong-mienh mba'ngaqv haic, mba'ngaqv haic, maiv haih gorngv mengh baeqc. Ninh mbuo ndau wuov nyei njaaux maiv fingv. Mv gunv meih hnangv nor njaaux, hnangv nor mbuox ninh, ninh gorngv, O, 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 o. Aav dangh dangh daaih aengx da'nqaang nzuonx mingh nzuonx loz wuov mi'aqv. Meih ndongc haaix njaaux, ndongc haaix gorngv, ninh maiv fingv, ninh maiv mengh baeqc. Laanh baav mienh maiv nyunc bun mienh njaaux. Lengc jeiv nyei dongh wuov maaih banh zeic, maaih zingh nyeic, hoqc sou hlang nyei mienh, dauh baav mienh naaic ninh mbuo mv nyunc bun ganh dauh dongh wuov hiuv caux ninh mbuo mv fih ndongc fai gauh aiv ninh mbuo deix mingh njaaux ninh mbuo, ninh mbuo gengh mv zipv, ninh mbuo haih aqc duqv zipv gau. Maaih deix gox deix wuov baan aqc duqv nyunc bun ndau wuov lunx nyei mienh mingh njaaux ninh mbuo. Meih naaic benx yie nyei fu'jueiv, benx yie nyei fun hnangv, naaic hnangv nor daaih njaaux yie. Maaih camv nyungc eix leiz. Mv gunv mbuo ndau wuov nyei buangh zuqc haaix nyungc, benx cuotv haaix nyungc, oix bun mbuo jangx yietc nyungc se qaqv nyei leiz, qaqv nyei leiz. Qaqv nyei leiz, mba'ngaqv fai jaang ngaengc nyei mienh maiv hungh hec njaaux, yaac maiv hungh hec tiuv ninh mbuo. Yietc nyungc meih haih bieqc hnyouv se meih kungx maaih qaqv tiuv meih ganh hnangv. Mbuo mingh caux la'nyauv nyei mienh juangc gong zoux, mbuo oix mingh tiuv ninh mbuo, mbuo mv haih tiuv ninh mbuo mv duqv. Mv baac mbuo haih tiuv mbuo ganh. Mbuo haih tiuv mbuo ganh daaih, yie mv zipv, yie mv nyunc bun naaiv nyungc mienh zoux bun yie kuonx hnyouv, zoux bun yie ndortv hnyouv, zoux bun yie lungh muonz bueix mv njormh, zoux bun yie siangx benx cuotv mbuoqc baengx baengc oix zuqc nyanc ndie. Hnangv naaic, mbuo mv haih gunv mienh, mbuo mv haih bieqc mingh tiuv mienh, mv baac mbuo haih tiuv, haih gunv mbuo ganh. Da'hmz nyungc la'nyauv nyei sic yiem gong se benx la'nyauv nyei gong-mienh. Laanh baav gong-mienh naaic la'nyauv gau. Gengh ndau wuov nyei mv gunv meih haaix nor zoux ninh daaih maaih dorngx ngopv, maaih dorngx guaix. Ninh mbuo maaih la'nyauv caux guaix mienh nyei m'zing. Ninh mbuo maaih la'nyauv caux guaix mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo maaih la'nyauv caux guaix mienh nyei nqorngv-famv. Ninh mbuo maaih la'nyauv caux guaix mienh nyei m'normh. Ninh mbuo yaac maaih la'nyauv caux guaix mienh nyei nzuih. Ninh mbuo nyei m'zing kungx samx mangc mienh zoux dorngc fai zoux maiv horpc nyei dorngx. Ninh mbuo m'zing naaic mingh taux gong fai mingh ziex norm dorngx naaic mingh taux kungx samx mangc mienh dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei dorngx. M'zing naaic kungx samx mangc zoux dorngc nyei jauv. Ninh mbuo guenx hnangv nor mingh, ninh mbuo mbenc nqorngv-famv daaih hnangv naaic. Ninh mbuo nyei hnyouv kungx mbenc jienv dingc mienh zoux dorngc nyei zuiz. Ninh mbuo kungx mbenc jienv Ni, ninh zoux dorngc mi'aqv, mbuo zuqc dingc ninh nyei zuiz. Ni, ninh gorngv dorngc mi'aqv, mbuo zuqc mingh gox huon aac. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic kungx mbenc jienv, mbenc jienv ndau wuov dingc mienh nyei zuiz. Ninh mbuo nyei nqorngv-famv kungx mbungh mienh hnangv. Ninh mbuo nyei nqorngv-famv naaic kungx mbungh mienh gorngv ninh mbuo, kungx mbungh mienh zoux hnyouv bun ninh mbuo hnangv. Ndau wuov nyei, Goiv Fuqv A'loc taan deix ninh nyei doic. Ninh nyei doic benx mienh, mingh zoux gong. Mingh taux mingh aeqv, zoux zoux naaic ninh mbuo gapv zunv doic gorngv mienh waac. Liuz aeqv, ganh dauh ndau wuov nyei gong-ziouv, ninh mbuo nyei supervisor wuov dauh benx ganh fingx Janx, mv bieqc hnyouv mbuo mienh waac. Liuz aeqv, laaic gorngv mbuo mienh naaic mingh gorngv doqc ninh, mingh gorngv waaic ninh. Liuz ninh mingh gox ndau wuov nyei HR, dongh wuov ninh mbuo maaih leiz tingv mienh caux maaih leiz ndau wuov nyei zunc mienh cuotv gong wuov, zaangv gong nyei leiz nyei mienh. Aengx mingh gox zoux hlo nyei mienh. Daaih zoux hlo nyei mienh aengx mingh hemx wuov deix mienh. Aengx mingh gorngv ninh mbuo, mingh zatv ninh mbuo. Jiez zien naaic ninh mbuo mv gorngv wuov dauh. Ninh mbuo kungx gorngv ninh mbuo mienh waac, weic ganh dauh mv hiuv duqv mienh waac, laaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo nyei nqorngv-famv naaic kungx mbenc jienv mbungh jienv mbungh jienv deix jauv hnangv. Ninh mbuo nyei m'normh laic taux ganh dauh gorngv nyei waac, haiz ganh dauh gorngv nyei waac nor, ninh mbuo ziouc, Hnangv naaic gorngv nyungc, meih gorngv nyungc. M'normh laic kungx oix mingh zaeng ganh dauh gorngv nyei waac. Se gorngv ninh mbuo gorngv daaih longx nyei jauv, mv longx nyei jauv, ninh yaac oix hiuv oix haiz wuov nyungc, weic zuqc ninh nyei hnyouv ninh daaih ging jienv yiem nyei. Ninh mbuo nyei nzuih mbenc jienv guaix caux ngopv. Ninh mbuo guenx kungx guaix naaiv guaix wuov, ngopv naaiv ngopv wuov. Dongh guenx guaix naaiv guaix wuov, ngopv naaiv ngopv wuov nyei mienh naaic, mv gunv meih oix hnangv haaix nor tiuv ninh, mv baac meih mv haih tiuv ninh mv duqv. Ninh nyei eix leiz guenx hnangv wuov mi'aqv. Ninh da'nqaang nzuonx dongh yie gorngv joux waac, meih hnangv haaix nor haih gunv duqv meih ganh? Mbuo mv haih gunv mienh, mv baac mbuo haih gunv mbuo ganh. Da'luoqc nyungc la'nyauv nyei jauv se maaih mauv jiex ndaangc bun gong-ziouv. Maaih dauh baav mienh naaic ninh mbuo, janx waac gorngv maaih high expectation bun ninh mbuo nyei gong-ziouv. Ninh mbuo mauv nyei jauv oix gong-ziouv mbenc ziex nyungc ziex nyungc bun ninh mbuo. Gorngv mbenc daaih horpc hnyouv doix hnyouv nor, ninh mbuo a'hneiv aqv. Gong-ziouv mbenc daaih bun ninh mbuo mv nzoih nor, ninh mbuo nyei ndortv hnyouv mi'aqv, ninh mbuo maiv a'hneiv. Maaih deix se benx gong-zinh hlang, oix ndo wuov gong-ziouv mv lauh mv lauh jaa ninh mbuo nyei nyaanh, mv lauh mv lauh oix gong-ziouv, ndo wuov oix maaih promotion, ninh mbuo oix duqv ndo wuov zoux gong aengx gauh longx, gong-mengh aengx gauh longx, ninh mbuo hnamv jienv mauv jienv mv deix. Se gorngv mv duqv nor, ninh mbuo ndortv hnyouv. Maaih deix mauv bun gong-ziouv mbenc ziex nyungc hungh hec nyei ga'naaiv bun ninh mbuo. Ndo wuov nyei, ninh mbuo zoux nyei gong naaic, ninh mbuo oix maaih yietc ganh ninh mbuo nyei cie niouv mingh zoux gong. Ninh mbuo oix maaih ninh mbuo ganh nyei computer la'haaix fai ziex nyungc jaa-sic longc mbienc nyei. Ninh mbuo gong-ziouv mbenc mv duqv bun ninh mbuo nor, ninh mbuo ziouc ndortv hnyouv mi'aqv nyungc. Da'cietv nyungc nqa'haav laai wuov nyungc, ndo wuov nyei gong nyei la'nyauv nyei sic se dorh gong nyei la'nyauv sic nzuonx biauv. Yiem naaiv nyei mienh, maaih haaix dauh ndo wuov nyei dorh jiex fai ih zanc mingh zoux gong liuz aeqv, ziangh hoc nzengc aqv, mbuo haiz kouv aqv, mbuo nzuonx aqv, aeqv, nzuonx mv baac nyiex jienv gong nyei, nyiex jienv yiem gong nyei gong nzuonx biauv mingh zoux, maaih haaix dauh fai? Yie sienx gorngv maaih nyei, cengx sung buoz benx da'nyeic dauh weic zuqc yie sung ndaangc. Cengx haih benx dauh dauh mv baac cengx yaac buangh. Lengc jeiv nyei yiem dongh wuov liuc leiz gong management wuov dauh cengx yaac buangh. Ndo wuov hnamv daaih cing jaax-youz yaac buangh. Buangh hnoi buatc ninh nyei text ninh gorngv ninh zoux gong ndo wuov camv gau, maaih ziex nyungc ninh ganh oix zuqc liuc leiz. Liuz nor maaih deix yiem biauv yaac oix zuqc zoux yiem biauv nyei gong. Za'gengh maaih ziex dauh, mbuo nyei gong yiem gong wuov ziangx mi'aqv, mv baac zien yiem mbuo nqorngv-famv naaic mv ziangx. Oix zuqc aengx nyiex jienv, ndo wuov hlopv jienv nzuonx biauv mingh, yiem biauv oix zuqc aengx zoux. Hnangv yie njaaux sou nyei ziangh hoc, njaaux sou nyei ziangh hoc ziangx liuz aqv, mv baac yie nyei gong ziangx nyei fai mv ziangx. Yie aengx mbenc lesson da'nyeic kang liuz aqv, horqc saeng fungx ninh mbuo nyei ndo wuov sou horngh bieqc, yie zuqc aengx dimv aengx zaah liuz aengx jiu tong caux ninh mbuo mv ziangx. Hnangv naaic maaih deix ndo wuov nyungc baav duqv nyei, mv baac se gorngv mbuo dorh gong nyei jauv ba'laqc nzuonx biauv camv haic nor, mbuo haih zoux cuotv mv benx nyei jauv hoic mbuo ganh caux hoic hmuangv doic. Maaih mienh hnamv gong caux guaax hnyouv taux gong nyei jauv ba'laqc camv jiex ndaangc. Pou-tong nor ok nyei, mv baac maaih dauh baav naaic ninh mbuo za'gengh hnamv gong, ninh mbuo guaax hnyouv, ninh mbuo gong gauh camv jiex ninh mbuo guaax hnyouv ninh mbuo auv-jueiv. Ninh mbuo gengh mbenc hnyouv zoux nyei gong weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo oix zoux taux duqv norm gong ziangx, zoux taux duqv norm project ziangx, zoux taux bun nyei gong-ziouv buatc yie benx yietc dauh nernh nyei mienh, liuz nyei gong-ziouv bouh yie faaux fai dingh hnoi yie haih duqv zoux hlo fai dingh hnoi yie haih nzipc nyei ndo wuov gong-ziouv nyei gong fai. Ninh mbuo gengh dingc hnyouv daaih zoux gong camv gau. Ninh mbuo gunv ninh mbuo nyei gong, hnamv ninh mbuo nyei gong gauh camv jiex ninh mbuo nyei auv-jueiv fai ninh mbuo nyei wuov hmuangv doic. Maaih mienh za'gengh hnangv nor. Maaih mienh hnamv gong, guaax hnyouv gong gauh camv jiex mbuo ganh nyei maengc. Hnangv nor gong nyei jauv zoux bun maaih sic camv. Zoux gong nyei jauv maaih fih nzaeng fih caengx. Gong nyei jauv maaih nzaeng-buang, maaih jealousy. Mv dauh naaic zungv mv horpc zuqc zoux, meih yaac bouh ninh faaux. Naaic ndo wuov nyei ninh mv horpc zuqc ndo wuov faaux mingh zipv zoux norm gong. Mv baac weic meih hiuv ninh caux benx doic daaih hnangv, meih daaih naaic bouh ninh faaux. Yie horpc zuqc zoux norm gong, yie hiuv gauh longx, yie hiuv gauh camv, yie yaac zoux gauh lauh. Mv baac yie mv benx meih nyei doic, meih daaih naaic bouh ndo wuov ga'naaiv ngorqv faaux mingh zueiz jienv naaic. Maaih fih nzaeng fih caengx nyei jauv zoux bun mbuo kuonx hnyouv kouv hnyouv nyei jauv camv gau. Ninh mbuo caa zuqc gapv-jaaix taux haaix nyungc benx biauv caux haaix nyungc benx gong. Maaih mienh ninh mbuo gengh ndo wuov dorh gong nyei jauv nzuonx ba'laqc camv cuotv mingh. Liuz nor ninh mbuo caa zuqc gapv-jaaix, mv haih dingc gapv-jaaix taux haaix nyungc benx mbuo nyei, haaix nyungc benx gong. Maaih deix haih an duqv njiec, maaih deix gengh mv haih an mv njiec, oix zuqc dorh jienv nzuonx biauv zoux. Setv mueiz waac, mv gunv mbuo ndo wuov gong nyei la'nyauv nyei sic camv nyungc nyei, yie taan bun mbuo maaih siec nyungc. Mv gunv mbuo haih buangh zuqc mv deix siec nyungc nyei haaix nyungc, mv gunv mbuo haih buangh zuqc mv deix siec nyungc nyei haaix nyungc gong, la'nyauv nyei jauv, Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo taux mbuo zuqc goux longx ganh nyei hnyouv caux mbuo nyei sienx fim, maiv dungx bun haaix nyungc waaic nyei bingv butv mbuo nyei maengc. Waaic nyei bingv haih benx cuotv yiem gong-ziouv. Waaic nyei bingv haih benx cuotv yiem gong-mienh. Liuz haih nyauv zuqc mbuo, haih kuonx zuqc mbuo, haih laanh zuqc mbuo nyei sienx fim, haih laanh zuqc mbuo buoqc zaangc nyei jauv, haih laanh zuqc zoux bun mbuo nyei buonv-sin mv wangc siangx, zoux bun mbuo butv baengc. Yietc zungv mv deix Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc fingv mbuo ganh nyei maengc. Zeiz nyei mbuo oix zuqc maaic qaqv lorz nyanc lorz hopv nyei, mv baac mv dungx la'kuqv mbuo nyei cien caux Tin-Hungh. Mv dungx ba'laqc busy gau, ba'laqc mv kungx gau, liemh mv maaih ziangh hoc bun Tin-Hungh, liemh mv maaih ziangh hoc mingh buoqc zaangc. Maaih deix mv haih mingh buoqc zaangc zeiz nyei weic gong, ndo wuov ziangh hoc mv doix mv haih mingh buoqc zaangc naaic bieqc hnyouv nyei. Maaih deix gengh ba'laqc zoux gong camv gau, za'naaic hnamv gong, nitv zuqc gong, guaax hnyouv gong gauh camv jiex mbuo buoqc zaangc nyei maengc. Naaiv se benx yietc nyungc mbuo ganh oix zuqc fingv taux naaiv. Mbuo mangc ndo wuov Ging-Sou mbuox mbuo nyei setv mueiz waac. Da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang da'7 yiemc hnangv nor, yie dorh mbuo nor mangc taux ih ndorm nyei Ging-Sou waac. Bieqc nor leiz-baaix mbuo aengx ndo wuov setv mv norm hoc dauh. Meih mbuo oix zuqc zorqv zuiz nyei loz-bingv guangc, weic bun meih mbuo benx ndunh maiv an bingv nyei siang-njuov. Meih mbuo zungv benx naaiv nyungc njuov mi'aqv, weic zuqc mbuo nyei siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn se Giduc zungv ziec liuz aqv. Zinh ndaangc mbuo maaih ziex nyungc aapv eix gunv jienv mbuo. Mbuo ganh nyei loz-hnyouv, loz-eix leiz, loz-fiem-fingx, nzorng mienh, qiex jiez mienh, mbuoqc mv duqv mienh, ndo wuov nyei maaih eix leiz daaih mv ceix mienh, maaih ndo wuov nyei waaic nyei hnyouv, maaih guv guaix nyei hnyouv fai maaih mv zingx nyei hnyouv, ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Liuz Yesu tiuv mbuo nyei loz-bingv benx siang-bingv mi'aqv. Yesu nyei bingv tiuv mbuo nyei waaic nyei njuov benx longx nyei njuov daaih. Mbuo nyei waaic nyei eix leiz, Yesu tiuv mbuo yiem ciouv benx longx nyei daaih. Nouz mienh, nzorng mienh, qiex jiez bun mienh, mbuoqc mv duqv nyei jauv, Yesu ndaam yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz aeqv, bun mbuo hoqc guangc mv deix loz-maengc. Liuz aeqv, zipv Yesu longx nyei bingv, longx nyei nyungc zeiv bieqc mbuo nyei maengc. Daaih liuz mbuo hinc yiem gong, mv gunv mbuo yiem haaix norm gong, zoux haaix nyungc gong, ih jaax hnoi mienh zoux gong gengh kouv haic, gengh aqc haic. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux gong bun mbuo nyei gong-ziouv se dorngx mbuo zoux gong weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zungv souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem seix zaangc, yie mbuo ganh hnyouv ngaengc, yie mbuo mv nyunc meih nyei fuqv. Meih ceix longx haic nyei ndau-touv bun yie mbuo ong-taaix ngaeqv yiem E^nden Huingx. Yie mbuo ganh mv nyunc yiem meih cing-nzengc nyei huingx, dongh yie mbuo mv zuqc zoux gong, duqv Tin-Hungh mbenc nyungc-nyungc yungz maengc nyei ga'naaiv bun yie mbuo. Aeqv, yie mbuo koi hnyouv bun zuiz bieqc, bun aapv eix bieqc daaih gunv jienv. Liuz za'naaic, yiem naaic daaih yie mbuo mouz laanh mienh cuotv seix oix zuqc zoux gong bietv nyanc bietv hopv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo dongh yiem kouv haic nyei dorngx, yiem laauh deic, dongh oix zuqc mingh ndo wuov nyei nyorng mbong njiec mbong, goix ndiangx-gorn, biuv ndiangx-dueiv, lorz nyanc lorz hopv. Yie mbuo oix zuqc hnyangx dong dorh maengc mingh dorngx nyei qangx, Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo. Meih dorh yie mbuo cuotv daaih bieqc naaiv Meiv Guoqv deic-bung, dongh yiem lungh ndiev yietc norm njien-youh jiex nyei deic-bung se Meiv Guoqv deic-bung. Bun yie mbuo yiem jienv naaiv, Tin-Hungh yaac ceix fuqv njiec bun yie mbuo maaih gong zoux, bun yie mbuo haih lorz duqv zinh nyaanh daaih saiv longc yungz yie mbuo nyei ziangh maengc, yaac bun yie mbuo aengx mbenc duqv dorngx maaih biauv maaih dorngx yiem. Yie mbuo duqv longx haic se weic Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem seix zaangc yie mbuo zoux ziex nyungc gong, maaih deix gong kouv, maaih deix se gong heng. Mv gunv hnangv haaix nor, laengz zingh Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo oix zuqc benx ziepc zuoqv nyei gong-mienh. Yiem gong, mv zeiz kungx zoux weic baamh gen nyei gong-ziouv, mv baac zoux weic yie mbuo benx Ziouv nyei bou. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh tengx qaqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Dongh yie mbuo zoux gong bietv nyanc bietv hopv nyei, maaih buonv-sin wangc siangx, ndorm muonz bieqc cuotv, tengx yie mbuo simv cuotv nyungc-nyungc waaic nyei sic, yaac bun yie mbuo maaih noic yiem gong, yaac bun yie mbuo nyei gong-ziouv zoux gong doic maaih dengv doic nyei hnyouv, dengv doic nyei eix, bun yie mbuo zoux nyei gong yaac mv nzengc, haih maaih daaih gaux nyanc, yaac maaih daaih fongc horc yiem Ziouv Tin-Hungh mbenc bun yie mbuo nyei qangx oc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, dor-ziec haic meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.